Buat Abang Terasan dan Bapak Cucu. Ini Rama bilang kemana? Kalau kata karang kolong jembatan. Sudah lama memang tidak di mana. Sudah lama tinggal di mana. Baru sekarang yang kelihatan. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama saudara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Warisan Membawa Malapetaka. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Warisan Membawa Malapetaka. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya baru keluar dari rumahnya. Gua diambek, jago nih si Arjun. Waduh, jago gede ambek. Kenapa lu gua bilang gede ambek lu? Nih dia yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Tukang keromong nih. Tukang keromong yang ngomong? Iya. Berani amat lu, hah? Emang nih si Sangut nih. Lu nggak tahu gua jagoan? Bener, jagoan. Gua jagoan jangan sampai gua gamparin pindah agama lu. Gamparin pindah agama. Sangut. Aduh, jago. Gua jago. Siapa namanya nih orang? Saud. Si Saud? Iya. Udah ganti lagi aja nama lu. Jangan sampai gua bikin sunat 3 kali sama gua. Aing. Nggak ada. Waduh, salah itu. Hah? Salah, bahaya Gua itu. salah masukin, Dok. Iya. Waduh, bahaya ini, Dok. Bahaya. Bisa masuk ke rumah sakit, apa namanya? Apa? Husnia. Husnia itu nama orang, PA. Gua lupa, Dok. Kenapa? Golok gua begini juga bukan sembarang golok, Dok. Waduh, hebat. Lah, golok gua kalau belum gua sebut namanya kagak bakal mau masuk nih golok. Oh, jadi punya nama? Punya, Dok. Coba sebut namanya. Gua sebut namanya. Iya. Jablay, masuk ya. Waduh, bener si Jablay rupanya. Jablay namanya, Dok. Pantesan dia nggak takut. Pantesan dia nggak takut. Dia mau germo. Dia mah dongdot, PA. Gua lagi pusing, Dok, malam ini kepala gua. Lah, panjagoan pusing. Lah, jago juga banyak masalah, Dok. Gua pusing sama calon mertua gua, Dok. Emang kenapa calon mertua? Calon mertua gua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso ya? Itu masih Sukma, PA. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Bukan tukang bakso. Calon Iya. mertua gua, Dok. Bang Ejos kali. Bang Ejos mana lagi lu, PA? Siapa aja disebutnya, anak. Calon mertua gua orang Jawa bukan tukang bakso. Habis tukang apa? Tapi tukang lato. Gua kaget, Ji. Main, main aja. Sip. Waduh. Kawan, Dok. Bener. Kawan, itu namanya si Ipin. Oh iya. Si Ipin, si Upinnya lagi hilang. Ketawa lagi. Gua pengen kaget beneran, ini mah kaget gua bener. Mandor! Waduh, mandor peti ya, Dok. Oh, iya. Oh, kaget. Kaget gua, PA. Sewat, sawan. Sawan, ya. Ucapin terima kasih dari kawan, Dok. Bener, bener, bener. Biar rezekinya pada berlimpah, Dok. Amin, amin. Nyampe di mana gua tadi? Ah? Nyampe di mana? Berlimpah. Gua mikirin calon mertua gua. Oh, calon mertua ya? Setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi punya mantu wong premuan. Muani muani muan. Muani muani muan. Udah kayak cokek gua, PA. Bener. Iya. Ini Er. Ingatan si Arjun. Belum samper pandai kawan. Mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Thank you. Ngomong lagi aja. Nyangcang kambing sembarangan. Siapa yang nyangcang kambing sembarangan? Nih dia nih. Ini si Tomat. Saud. Saun. Iya. Ngeliatin gua lu. Emang. Buat telen kayak bodrek lu. Jagoan. Jagoan. Aduh. Ngeliatin gua lu. Wah, dia lagi aja. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara, berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Gua bakon lu. Maceplek asli gobrok preman pasar. Tidur di pasar. Tidur di pasar. Iya preman. Cari duit di pasar. Di pasar. Tidur juga di pasar gua dok. Di rumah PA. Pengen tahu gue di pasar kalau nggak disampakin sama tomat busuk. Tong, Fahri, kawan, Iya. teman dari PLKB, PLKB, iya Majir PKLB. Gua senggenep dok. Ponakan si Fahri. Iya benar. Katanya cing punya duit lah kagak. Saya punya cing gocap 50. Lah kan gua getap dok. Iya. Lah ponakan nggak bagi duit kan syukur. Dia bilang 50. Iya. Iya. Gua nengok ke belakang sedikit jadinya goceng dok. Berarti 55. Atau jagoan nggak? Jagoan nggak kalau digerebek malah hari kaget. Iya, bewok temen kita. Namanya siapa bang? Iya orang saya kenalnya bewok, jenggotan. Bang Hasan nih ya, Bang Hasan mah tukang layar tuh, metik, udah nggak punya gigi. Iya motor kalau metik kan nggak punya gigi. Kebanyakan ngenyap Gunung Krakatau. Antongin Bang Hasan, makasih. Men. Gua lagi tuh. Waduh. Bang Hendrik dari Kembangan. Benar. Nyampe dok jauh-jauh. Iya. Samperin. Benar. Belekuknya nggak enak lu sih. Sampai bunyi kelonang keloneng. Bang Hendrik dari Kembangan makasih. Iya, ucapin pemberian temen, saudara biar pada sehat, biar pada berkah. Apalagi ntar menjelang bulan suci Ramadan, met lagi tinggal ngitungin hari. Tuh. Dari kayu besar saudara, Andor Petir. Belum PA. Mau joget mulu. Orang dengkul lelinian. Lumayan. Doain dari teman-teman buat besok beli gas yang 3 kilo, mana susah nyarinya. Tuh temen Bang Menyon. Tuh dari situ tadi kita lewat depan rumah dia, mana becek banjir. Menyon namanya dok, buset orangnya kayak derum. Namanya Menyon. Samperin. Baik dua doang, capek, lemes. Kantongin. Ucapin pemberian temen dok. Iya benar. Kecil besarnya nikmatin, bersyukur. Benar, benar. Iya, kalau kita manusia nggak bersyukur lah gimana? Biar rezekinya banyak, bertambah sehat terus. Tuh bosku. Iya benar. Waduh. Bosku dari besar. Oh iya. Udah, lo orang pada teriak baik di depan. Ucapin semuanya makasih banyak. Biar sehat, banyak rezekinya. Sampai di mana ya gua tadi? Lupa. Iya, yang namanya Maciplek. Guyon, humor sudah menjadi pekerjaan. Intinya kembali kepada benang merah. Jalur pada intinya cerita. Yang namanya Maciplek preman bukan sendiri. Kawan, ada Arjun, ada Bang Mat Gaper. Ini hari sebelum Maciplek keluar cari duit, samper pandai kawan atau tunggu pandai kawan. Tir pendapat gedor bumi, lempar ke pelan bagaimana mesti. Satu, dua, Oh iya duit sayang. Iya 1000 nyari nggak apa-apa, kumpulin ada 2 karung mah banyak. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah kawan si Ceple. Le, Ceple, keluar lo. Lagi ngapain lo? Ya, gas dicariin PA. Keluar lo. Ya, nanti gua keluar. Le, wah. Nemu duit 1000. Ambillah, capek juga duit. Duit gua bego itu jatuh. Entut. Gua sampai. Bodonanan ah. Gua kawan lu sampai PA. Ya. Lah gua ngomong dikacangin. Le. Jeble. Ya. Jago PA. Jagoan kentut. Mending kentutnya wangi. Kentut kayak tabung gas lu. Enakan orang PA. Makan di warteg nggak bayar. Kata siapa kalau tukang wartegnya marah-marah dikejar-kejar juga lu. Lah kentut gua mau wangi. Wangi Lah, apaan? kemarin gua jualan kentut di kampung gua. Itu kentut dijualin. Gua teriak kentut wangi, kentut wangi. Terus? Lah, gua jual seplastik 6.000. Ya. Iya, lu nya bego yang belinya PA. Dapat 6 kantong gua nggak masuk angin. Lah, orang ngentut mulu. Gua sampai. Dulu gua nyariin napas PA. Napas dicariin emang kemana? No, saudara gua tawa aja no. Mana? Ono besan gua. Besan lu. Lah, lu masih apa juga dibilang besan sama lu pengen dibagi duit begini mana? Beneran PA itu mah. Bang Ejos yang punya Putra Bani, yang punya Tanah Tinggi Ceper. Ada Bang Ejos ada. Itu Mana? tuh Udah nganterin. tuh Mana? tuh. Mana? Eh lu nanya mulu. Lah gua kan nanya. Lalu PA kali ya. Giliran gua deket mic, hidung gua dikusrukin pada benjol. Lu dibayar pakai duit bebeneran. Kalau dikusrukin kudu bebeneran. Pengen bego. tahu si Asmat ngebayar gua pakai duit lalagaan, gua kepung-kepung. Bagaimana mau ngepung-ngepung jalan aja begitu Ya orang. justru ya itu enak gua ngepungnya cepet. Bagaimana mau ngepung lu? Mana ini? Lu nyariin apa lu? Itu tadi yang kuning-kuning. Oh, yang di sampak buyar. Tadi gua ngeliat yang kuning-kuning di situ ngambang. Ucapin dari kawan tuh. Siapa itu? Terima kasih. Bang Sain. Bang Sain. Yang bener lu. Tanya. Bener nggak lu? Lu biasanya ngelalaga orang lu. Hah? Dasar udah tua bangga lu. Bu, kalau tua bangga kudunya harus jujur jadi orang. Atau gua ngeplak doang, gua pengen didorong begini. Lo ngeplak berkali-kali. Tuh, woi, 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 siapa yang manggil? Apa itu woi woi ada? Di seberang kali no. Sama temen nggak boleh kuat-kuat. Sama temen nggak boleh kuat-kuat. Lah, temen kan membawa enak. Membawa enak. Lah kita nganggur diajak sama temen-temen yang kerja. Kan enak kita kerja sama temen diajak. Benar. Nih, gua temen tuh sama si Tomat. Siapa? Tomat. Lah, namanya ganti lagi aja. Iya, tuh. orang ngomongin si Tomat nih. Gua sewot banget padahal sama dia ngeliatin gua mulu. Lu sewot banget sama Lah iya, pelan. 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 Pak. Pak. Pelan. Sama teman nggak boleh kencang-kencang. Nggak boleh menyakitkan temen. Nggak boleh menyakitkan teman. Lah iya. Kan nggak sakit. Nggak sakit. Gue kencangan lu, PA. Pe. Iya. Gua kawan lu. Ya emang kawan gua. Iya, gua sampai. Aduh, nih. Ngomong dah lu. Ini begini, Ple. Golok lu tuh. Oh iya, lupa gua PA. Soren dulu. Mana orang muka kolok itu, PA. Orang muka kolok disamperin. Ya. Orang mau nyariin gas. Lu nggak boleh orang lebar. Asal orang lebar diparahin. Atau abang-abang tuh. Udah, tuh. ayo. Ceritain di depan gua. Ini begini, Ple. Ya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Gua datang kemari mau ngasih tahu lo. Ngasih tahu gua. Kalau gua nggak kasih tahu lo nggak bakal tahu. Coba ceritain, makanya gua belum tahu. Lo belum tahu Gua kan? belum tahu. Makanya mau gua kasih tahu. Kasih tahu. Ini mau gua kasih tahu. Nah, kalau gua nggak dikasih tahu, mungkin gua juga kagak tahu. Ya lu nya sabar. AN lu nya sama PA. Main di tahu mulu. Atau lu nya kagak sabaran. Cerita. Ini begini, Ple. Gua datang ke rumah tangga lu, gua mau minta pendapat sama lu ini hari. Pendapat apa kira-kira yang gua utarakan kepada lu? Lu kan tahu, kita udah lama nggak jalan keluar. Emang bener, selama Iya musim kan? hujan nih. Selama dari kemarin-kemarin. Lu tahu sendiri kan di pasar kebanjiran yang manapun dagang pada pailit kita mintain salaran juga kan kagak tega. Nah bener. Bukan begitu? Iya. Apa tuh gak tujuan lu? Ini gua mau minta pendapat sama lu bagaimana biar nih malam kita bisa keluar lagi, bisa cari duit lagi. Jangan nangis, bego. Ketawa, PA. Nih hari, gua nggak bisa mengutarakan tentang masalah dapat duit di malam ini. Maksud lu? Kita masih banyak, hah? Masih punya saudara yang tua. Oh, Bang Gaper. Bang Gaper. Terus? Bisa kita jalan tanpa sepengetahuan dia. Iya. Tapi kalau ada apa-apa, udah jelas dia akan marah memarahi kita. Iya. Nih hari lu jangan lama. Oh, kita berangkat ke rumah Bang Gaper? Iya. Kapan hari? Nih hari jalan. Ayo dah. Jalan duluan nanti gue iringin. Ayo. Baik nih hari. Berangkat iring si Arjun ke tempat Bang Mat Gaper. Gimana kabar Mat? Bang Mat Gaper berangkat. Setan. Gua digerebek Ramjana. Dikira dia mah gua maling jamuran kali. Maksud hati memeluk gunung, tapi tangan kagak kesampean. Pikiran lagi bingung. Lihat bidiwan montok, pala gua gemeteran. Gemeteran, bro. Atas bawah. Jangan pada mesem. Jangan pada mesem lo. Gua tendangin satu persatu sampai ke terminal lo. Belum kenal gua. Si Gaper, asli anak Bogor. Yang disebut tekor asal kesohor. Iya anak Bogor. Kecil orangnya kalau ibarat garetan batu namanya. Paling bekendok nama gua udah ngegeletak. Dari Sabang sampai Maroke. Anak abang. Digigit toke. Iya. Cuma hidup gua sebatang kara, Dok. Anak satim satu gua. Waduh. Ya yang nggak punya bapak, nggak punya emak. Apa namanya, Dok? Anak apa? Anak satim satu. Iya itu dia. Emak kagak, bapak kagak. Kebini-bini kagak, sial dangkalan. Bini nggak ada. Kagak punya. Itu yang gemuk bini siapa? Emang tahu bini gua gemuk. Biar gemuk juga gede milik, gede rezekinya. Boleh berebut itu, Dok. Berebut sama juara. Bukan. Sama mandor. Bukan. Sama lurah. Bukan. Habis berebut sama apa? Udah lumping. Emang bini lu kayak triplek. Sekali dekek melihat. Sekarang kehidupan gua manyan. Masak sendiri. Nyuci piring sendiri. Kayak angka satu aja. Kayak angka satu. Caca Handika dong. Sama sama Caca Handika. Ketidur-tidur sendiri gua, Dok. Waduh. Bangun. Tidur sendiri. Bangun. Kalau bangun berdua. Gimana itu tidur sendiri bangun berdua sama siapa? Berduanya? Iya. Ini. Apa itu? Tang tolangan. Mereka kaget. Kawinan bapak. Poe Selasa. Kalau kata anak muda sekarang melenyo. Gurih. Tukang gendang rokoknya apa ya? Rokok kalo. Rokok kalo? Iya. Boleh jadi rokok gua di tas kagak ada. Colongin terus sama dia. Rokok kalo dia mah. Ya rokok kalo. Iya kalau ada duitnya beli rokok, kalau nggak ada. Bener juga kalau. Kalau ada, kalau nggak ada ngutang ya. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan tok. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya. Oh. Sekarang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Hebat. Banyak duit, Dok, tukang gendang. Iya. Nanyain sepeda listrik mah. Bang Kapar, sepeda listrik berapa duit? Begitu gua tempo belinya sama orang. Hebat itu. Hebat apanya? Udah begitu kemarin main di kohot mengadu sama gua. Aduh apa? Mengapa sepeda listrik saya akinya pada mati, kata dia. Syukur. Gua menyukurin nama dia. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Duda keren matanya sipit Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Bilang aja pengen di calling. Iya. Panjang gua pe olap gua. Beda sama tukang suling mah. Lu kok gua lu? Ya orang lu temennya. Kenapa gua? Tukang suling. Duren dimakan kata. Apa artinya tuh? Duda keren palanya botak. Bayaran lu udah di kantong gua nih. Oh, ada udah bayaran gua. Udah gue yang megang. Oh, udah lu titipin? Iya. Gua sunat lo. Digunting lagi aja bayaran gua dah. Emang sekongkol sama tukang keromong ini. Belum si motornya gua kempesin. Yang disebut anak pasar di bagian Tanjung Priok merangkap jadi kepala kuli gua dong. Kalau gua pikir hidup gua sekarang jenuh. Kenapa emang? Apalagi gua bilang jenuh. Kenapa? Kenapa? Iya. Nah itu tiap hari orang-orang pada ngasih salaran kepada gua. Kalau misalkan dia ngasihnya ikhlas, kalau kagak ikhlas, tanggung dosanya. Siapa yang nanggung? Ini gua Saud. Siapa namanya? Saud. Oh, tukang keromong si Saud. Iya. Ganti lagi aja. Tapi gua nggak merasa bingung. Syukur. Iya, gua punya kawan dua. Si Arjun berikut si Ceplek. Kawan gua boleh dikatakan biar kecil dia lincah punya permainan. Tapi gua yang merasa nggak habis pikir siang dan malam. Kadang makan juga nggak enak, tidur juga nggak nyenyak. Hidup semakin lama, semakin tua, usia bertambah. Tenaga juga berkurang. Bikin otak melilit, sulit, pailit, cari duit. Gua mau jalan kriminal, gua udah insaf, udah sadar, Dok. Bagus. Tiap waktu gua nggak ketinggalan nonggeng. Sholat? Bukan. Itu nonggeng ngapain? Ngerasain pinggang. Sebelum tunggu kawan sampai, tinggalkan tempat pat-pat gulipat benang kusut jadi ketupat. Cari makan atau ketemu saudara yang tua. Tunggu kawan kapan sampai. Mana rumahnya? Ini rumahnya. Ini. Tuh, batu silikon boleh ngambil duit kemarin. Terus mau bagaimana lu? Utang Bang Aryan. Utang Bang Aryan. Itu buat bikin rumah dia. Terus mau bagaimana lu? Lah kita bukannya mualaf, bukannya mualim, bukannya ustadz, santri, kuluk salam ke rumah temennya bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyontoin, PA. Jawab. Terus Kita jawara, tukang jalan. Jawara. Puji pendapatnya keluar lu pukul. Keluar gua pukul. Pukul. Lu belah sono dah. Gua nungguin. Lu tungguin. Nungguin. Jangan kemana-mana lu. Mau kemana? Orang Pasaroninya belum kesini. Sono lu. Gua situ. Iya. Ayo, Bang. Assalamualaikum. Bang. Saya. Jangan ganggu gua lagi tanggung. Lagi tanggung. Makan pecel. Oh, pecel ayam. Pecel lele. Habis pecel apa? Pecel tikus. Keluar dah, Bang. Gua keluar. Iya. Kalau gua keluar gua ngapain? Nanya mulu kayak pembantu baru nih orang nih. Gak mau ketempok. Tempok dah. Ngapain lu merengket, bego? Suruh ngadepin dia merengket. Hati mah berani. Terus, Dengkul lemes. ini gua kan udah nyoba. Sekarang giliran lu. Kamu nanya. Kamu nanya, kamu nanya. Kamu jangan deket-deket, mulut kamu bau embe. Gantian lu. Lu tungguin. Gua tungguin. Tungguin. Iya, kemana gua? Kalau lu pergi bayaran lu gua ambil. Tungguin, situ tungguin. Ayo, Wan, nana. Alah, sama temen-temen golok mulu lu. Sama bini mau dikelepak kemarin suruh beli gas. Kegencet-gencet. Lebar, ya. Mana pakai KTP ribet. Gua nggak punya KTP. Punyanya Kakak. kakak. Lah iya. Bukannya kakak. Kata tukang gas katanya nggak udah KTP babang ceple bawa kakak. Kakak gua lagi masak ketuntun. Kakak lu. Iya suruh ngambil gas. Kartu keluarga, bego. Lah gua menyebutnya kakak. Bang. Minggir, minggir sampai. Gara-gara gas. Tawa. Keluar. Lu Lah dia tahu, ceplek bener bener. Bini lu masih dagang uduk. Ai. Gila kan kumis gua kayak peteng, bini gua jualan uduk. Uduknya asin. Udah, keluar bang. Lah gua kayak maling ayam. Lu nyabut golok kan lu bareng sama gua. Ya lu mau ngapain kabur? Yang ono nyabut golok. Lah gua kan tadi udah kabur, lu mah jangan kabur, PA. Mau kabur kemana? Mau nyemplung gua. Panggil lah tuh. Bang, Panggil ke dia. itu gua panggil, Jun. Yang kena panggil. Saya, Bang. Aku tak sanggup hidup bersamamu, hidup denganmu tak pernah senang. Mulutnya bau jengkol. Dah terusannya nanti habis lebaran. Lu, Gua berteman lu bisa mati gua, Jun. lu dari mana lu? Dulu lu. Apa yang diluntung itu? Duit gua ya. Ya. Gua mama duit mah awas. Ngeliat. Woi, nah dulu, kaki gua jangan diinjak, bego. Anak kecil nggak boleh megang duit. Emang saya masih kecil? Masih kecil lu. Iya, Bang. Saya juga tadi pipis dipegangin sih. Oh, dipegangin. Iya, masih kecil berarti. Kalau nggak dipegangin bucrat bacret. Emang dipeganginnya sama siapa? Sama saya sendiri. Oh, kali sama orang. Lu yang di rumah itu mah. Kapan sampai lu? Saya baru gaceng, Bang. Ih, Woi, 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 woi. Lu ngomong apa lu? Lu ngomong apa tadi? Baru datang. Enggak, bukan. Iya itu. Apa? Apa dah? Gacang. Lah, Iya. Lu yang ngomong. Atau emang lu dari mana nggak bangun-bangun? Ya, kalau bangun mah bangun, Bang. Cuman sayang, Iya. teman saya yang nggak bangun mah, Bang. Oh, siapa? Si Acip. Nggak kenal gua sama dia tuh. Iya, anak. dia mah merungkut mulu sampai dibalsemin. Sampai pada jontor. Tukang ketrek ya? Dia nanya katanya, Bang Aper emang motor kalau ngebul bagus? Bagus, variasi. Iya. Variasi keluar api. Makanya kata saya pentilin, kaca pada ledu. Oh. Lu berdua Berdua, bawa oleh-oleh. udah salim lu. Gua. Iya. Udah, Oh iya. Oleh-oleh apa orang jalan ke situ kebanjiran tadi robokor. Jalannya muter kayak gua. Motor emang saya ke Medi. Gua mah tadi muter ke Gelodok, ke Roxy, ke Grogol. Nyampe kemarin lenong udah habis. Biasanya lu datang ke rumah tangga gua bawa martabak campur telur. Tadinya mah saya mau bawa martabak, Bang. Oh. Martabak yang dalamnya kacang. Iya, betul. Enak, Bang, itu, Bang. Dia emang kedoyanan gua. Oh, lah saya mah martabaknya mah saya buang kacangnya yang saya ambil. Kacang apa lu? Oh, basah sih. Bang Ecos tahu aja. Ceplek. Tahu basah demek. Si Arjun gua Tahu dapet Bang kabar. itu kacang langu baunya. Apa itu? Tahu. Iya, kacang apa itu? Kacang demek. Kacang panjang. Iya. Iya Bang terus. Si Arjun, Arjun gua dapet kabar. kabar ya. Kenapa dia nggak mau gabung lagi sama kita? Lah, emang kenapa dia Bang? Hah? Soalnya ada yang bilang, Iya. apakah dia udah jenuh? Nah. Apakah dia udah bosan? Nah. Bergabung sama kita? Nah. Takut keciduk sama yang berwajib. Waduh, saya baru tahu Oh. dari abang. Si Ajun udah nggak mau bergabung lagi sama kita. Soalnya ada yang bilang sama gua. Tunggu, Bang. Coba tanya. Lu bergabung kita sama Bang Mat Gaper, kenapa lu nggak mau gabung? Siapa? Lah tadi Bang. Siapa ngomong gabung lu? Itu tadi. Siapa lu? Hah? Siapa ngomong gabung lu? Siapa bilang gua mau gabung lu? Siapa? Kan gua jalan tadi sama lu. Atau pada loncat pipi gua. Dari tadi gua lihat dari jauh kayak sedang gumpir. Lah itu tadi katanya gabung masih, Bang. Ayo omongin. Omongin. Mana dia orangnya? Tuh, ngomong. Bang, ini saya datang. Ini main lenong kalau masih 7 hari 7 malam, waduh bareng gua pada sakit ini. Bulan puasa masih main, PA. Main saya di gerbek Ustaz. Saya Bang sampai. Jun. Iya. Salim. Ustaz salib lagi aja. Kapan salimnya lo? Salim 3 kali. Saya. Iya. Arjun. Udah inget kan? Ingat. Jun. Iya. Gua mau tanya sama gua. Kenapa? Kenapa lu nggak mau gabung lagi sama gua? Kenapa lu? Kenapa? Siapa yang bilang? Ada yang bilang soal sama gua. Berarti itu yang bilang orang geblak. Oh. Orang geblak. Bisa jadi si Amsir yang berbilang. Si Arjun udah nggak mau lagi gabung sama lu. Katanya dia mau dagang balon. Oh, gila jelek amat Irok jagoan. Jatuhnya di dagang balon. Kalau dagang balon mah kan bini dia gede. Iya. Boolnya tiup. Jangan gede, yang gede bini gua setan. Awas. Terus? Bagaimana, Bang? Coba lu bentangin apa keluhan lu terhadap gua. Ini begini, Bang. Iya. Abang kan tahu sendiri. Oh. Yang namanya kita hidup menyalar di pasar. Hah? Tanjung Priok. Tanjung Priok boleh dikatakan sampai Gang Ular. Iya. Pasar Ayam. Iya. Celincing Merunda. Betul. Kita yang punya raksa. Ah. Saya pendapat sama si Arjun. Gimana caranya supaya kita naik pangkat kita dan kita nyalar mulu, Bang. Maksud gua Arjun berikut ceplek. Iya. Malam ini sampai seterusnya lu jangan mencari uang di bagian Tanjung Priok apalagi Salaran. Maksud abang? Gua dapat kabar. Kabar apa jelasin? Kemarin gua main ke daerah Poris Pelawat yang namanya Ervan, gua bilang sama dia. Iya. Lu kenal sama saudara gua yang namanya Sikira. Kebetulan Bang Gaper. Sebenarnya saya mau bilang sama Bang Gaper, saudara Bang Gaper, Bang Kilap di Serang udah kaya. Kata yang bilang tuh. Kata dia. Iya. Kontrakan banyak. Showroom banyak. Ya terus? Nah, ini hari lu jangan lama. Lu ikut gua ke Serang, ke rumah saudara gua si Kilap. Nah, gua mau tanya itu duit dari mana? Maksud saya juga itu, Bang. Abang kan satu-satunya saudara abang Bang Kilap kan saya dengarnya kaya. Iya. Di bagian Serang. Betul. Apa salahnya abang? Warisan dari hartanya abang nih orang tuanya kan dia semua yang megang. Tuh, gua takut selampangnya hak gua dibeliin bandar sama dia. Tuh, Bang, kalau misal kata abang udah dibagi mah itu mah terserah abang. Ya. Mau dipakai usaha kayak mbak abang. Nah. Kan saya juga kebagian, bener nggak? Kebagian. Itu kapan waktu kita Sekarang jangan lama. Gua takut selampangnya ini malam cuaca tidak bagus. Bener juga. Ayo kita berangkat lambat laun ke Serang nunggu saudara gua. Jangan lama kita berangkat. Iya. Don, ayo kita berangkat. Jalan. Kat, jaberkat, saya berangkat. Ngeliatin gua lo. Nih dia nih tukang kerobong nih. Gua telen dari kaki lo. Waduh, nyungsang. Lo tahu gua siapa? Waduh, jagoan. Tahu kan? Iya benar. Waduh. Jangan sembarang-sembarang. Waduh. Gua jagoan. Iya benar. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, siapa yang nerap itu? Gua tendangin nih rumah nih. Waduh, waduh. Ya kira gua bebek memeri kali ini. Ya nggak tahu Kalau hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh. Erong Sulawesi aja Mandarita. Bini mampus. Ya. Yang tua. Oh, emang punya bini berapa? Dua di Serang satu. Oh, yang di Serang bini muda. Muda. Jadi dua. Dua. Bini mati. Mati. Yang tua. Yang namanya siapa? Si Sena. Ay. Sakit apa emang itu? Matinya gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Oh, BLT. Waduh. Ngambil bantuan langsung tunai mati. Mati. Lah kenapa bisa jadi kesini begitu? Kesini besi, antri kegencet. Oh. Buset, tetenya meletus. Ya. Emang gede gitu. Iya, bini gua makan tetenya yang tua gede sebelah. Ay. Aduh. Itu Mpo Sena. Hah? Mpo Sena. Iya. Waduh, sekarang mati. Mati. Oh, dapat anak nggak sama dia itu? Dapat satu. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, sedang itu. Gua mau sekolahin ke negara Los Angeles. Waduh. Di mana itu? Lu mana tahu no, sekarang banyak debu kebakaran. Hey. Los apa? Los Angeles. Waduh. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. Waduh, ke Inggris ngambil S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 ada ya? Enggak, dagang es. Ya. Kang cendol itu mah. Dari mana duitnya? Ya. Ngomong-ngomong namanya siapa itu? Anak gua? Iya. Waktu Maya bunting 8 bulan. Iya. Gua demen nama Emeng. Oh, kucing. Oh. Jadi gua namain si Anggora. Waduh. Anggora mah kucing luar negeri itu. Iya. Aduh. Anak gua si Anggora. Cakep anak gua. Oh iya. Kemarin dilancongin sama tukang bakul. Aduh. Tukang bakul? Iya, mana ngelancongnya bawa sepeda lagi. Ay. Habis itu gimana itu? Gue injak-injak sepedanya. Orang iya anak jagoan lancong bawa sepeda. Orang mana itu? Nggak tahu, matanya rada cheers. Yeah. Waduh. Nong Anggora. Waduh, iya bener. Waduh. Ini si Anggora. Iya. Waduh. Ngapain di dalam? Emang, Mbak. Udah jangan nangis, emaknya udah mati jangan ditangisin. Iya bener. Terbabak kawin lagi sama orang Gang Jambu. Tuh, bener. Gang Jambu mana? Emang bapak masih laku? Iya nong, bapak mah kayak emas 24 karat. Bener nong, ini. Asal dipilih-pilih ke dibeli. Dibeli aja udah. Udah jangan nangis. Anak gua bikin cakep aja ya. Atuh anak siapa emang? Iya, anak jagoan. Bener. Waduh. Bapak. Bapak. Tuh anak gua rada idiot. Waktu emaknya lagi ngidam, gua ditangkep. Oh, begitu. Emang kalau ada di rumah mah gua tuain, nggak idiot. Anak. Bapak. Ya. Emang Nong dibikinnya dari apa sih, Pak? Wah, berat dah ini anak. Wah. Kedalaman dah. Dia bilang apa? Bikinnya dari apa? Jelasin, jelasin. Lu emang nyampe ke situ bagaimana pemikiran lu, Nong? Biar Nong tahu, Bapak. Tuh, jelasin, jelasin. Lu dibikinnya dari kangkung. Lah, kok dari kangkung? Abis emaknya bekangkang, bapaknya melengkung. Yeah. Emaknya pendek kali. Emaknya pendek, kalau nggak melengkung waktu nggak nyampe. Ya, tah. Oh, begitu, Pak? Iya. Terus namanya? Namanya Anggora. Sebab lu waktu 8 bulan gua demen nama Emeng. Tuh. Kucing. Kucing. Yang bulunya banyak. Bulunya banyak. Tapi Nong nggak ada bulunya, Bang. Wah, bahaya. Apa dia bilang? Kata dia anak gua nggak ada bulunya. Nggak ada bulunya? Bener belum ada bulunya, Nong. Udah jam 4 begitu. Jangan suka munafik sama bapak. Atuh bapak nggak mau bikinin Nong kamar. Ih, lu tidur kenapa? Lu tidur deket bapak, gua berbalik meledak aja tangan gua. Terus? Kata gua lembek-lembek emeng. Nggak tahu kecabak kilometernya. Enak tuh. Nggak tahu rasanya begitu si bau sambuk rendem. Pak, Hah? Pak, Kenapa? Kenapa? Nong malu Bapak diledekin. Diledekin kenapa lo? Hidung lu songek. Nong belum punya HP, Bapak. HP. HP jangan dipengenin. Ih, zaman Orang sekarang mah, emang HP. Apa orang punya HP gede bohong? Lah, kenapa begitu? Waktu emaknya masih hidup, gua Iya. nggak pulang 2 hari. Benar, benar. Emaknya tutak totok minjem HP sama tetangga, ngebel ke gua. Bapak lu lagi di mana? Iya. Gua nyaut, gua lagi di Bogor. Waduh. Padahal gua lagi makan uduk sama pete. Artinya apa tuh? Bari duduk, bari nete. Gua lagi di Bogor. Gua lagi di Bogor. Ngapain? Makan duduk sama pete. Iya. Bari duduk, bari nete. Itu gara-gara HP, Nong. Pak, Ah? Nong kan udah gede, Pak ya? Iya. Nong boleh punya pacar, Pak? Nggak boleh. Emang kenapa, Bapak? Lu pilih. Kalau punya pacar cari yang latar belakangnya lega. Tuh, latar belakang tahu nggak, Neng? Tahu. SH, sarjana hukum. Iya. Nah. SE, sarjana ekonomi. Yang ada titelnya. Bukan. Lah, latar belakang. Apa? Jadi di depan rumah latar belakangnya lega. Jadi kalau gua kalah main bisa gua jual. Waduh. Itu mah mata duitan, Bapak. Ah, nggak begitu juga. Pelataran yang namanya anak. Pak. Ah? Terus Enong di sekolahan disuruh pulang lagi, Pak. Kenapa lo? Enong belum bayaran. Aduh. Enong ditagih bayaran, Pak. Bayaran? Berapa bulan lo belum bayaran? 2 bulan, Pak. Guru lo laki perempuan? Perempuan, Pak. Masa iya anak jagoan kudu bayaran? Iya. Jangan gua rebung-rebungin sekolah anak. Anak lurah juga bayaran. Oh, bayaran? Iya. Lo masuknya kapan, Nong? Senin, Pak. Bilangin nama guru lo. Hah? Ibu, Bapak, besok bulan 3 dibayar. Tuh, tenang, Neng. Bulan 3, Neng. Bulan 3, Pak? Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu, bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret, bulan 3 mah. Torek lu pada. Ye. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Ye. Sampai lindung bepunduk juga nggak ada itu mah. Pak. Kalau begitu mah Nong masukin pesantren aja, Bah. Nah, membela juga nih anak. Benar itu, Pak. Mau pesantren mana, Nong? Yang bagus di mana, Pak? Yang bagus di mana kira-kira, Dok? Kali Jodoh. Oh. Tuh. Sungai Tahang. Yang lebih gede. Iya. Oh. Benar itu mah, waduh. Jadi yang lampunya kelap-kelip. Nah, itu tahu itu. Itu bukan pesantren, Nong. Bukan. Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Jam tangan mah bunyinya yang tek tek. Iya, kalau jarumnya udah nggak kuat jalan dibawa ke sini. Ya ada. Ngerti dia itu tek tek tek. Jarum jam tangan ya, Pak. Pengalamannya tinggi juga, dasar udah S1 ini. Benar. S1-nya ke situ arahnya rencana. Bapak. Iya. Boleh. Berarti jangan di situ. Iya. Terus kalau nggak ngaji bacaannya gimana, Pak? Kalau ngaji lo mondoknya mau ngaji kalong apa mau ngaji duduk? Yang kalong sama duduk bedanya apa, Pak? Kalau ngaji duduk mah ya dari rumah bawa beras 2 liter. Tuh. Bebek laki 1, bebek perempuan 1. Tuh. Jadi kalau nggak makan nungguin bebek nelor. Oh. Kalau bebeknya nggak nelor? Udah aja nggak makan. Pesantren zaman dulu mah begitu. Oh, benar. Kalau pesantren kalong, ngejak. Badua di atas ban. Tuh. Badua di bawah bin. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambah lama sabun. Bocor kali. Bapak mah ngaco ngajinya. Ih, bapak emangnya begitu. Kebanyakan ngecak pakong, bapak. Iya. Udah jangan ketawa, gue gamparin lu. Bapak. Ah? Nong boleh kerja nggak? Nah, bener ini. Kerja di mana, Nong? Diajak temen Nong, Pak. Kemana? Jangan ke Arab. Buset, temen gua pulang dari Arab mendek, Nong. Nggak tahu. Kenapa, Bang? Nggak tahu mendek sih. Gua tanya dia nyautnya melengos, serem jadah. Itu, Pak. Hah? Yang bisa nyanyi jadi biduan, Pak. Tuh, bener Neng. Jadi apa? Biduan. Wih, Lah, emang kenapa? Bisa. najis gua biar juara nggak mau punya anak Bisa jadi wer, biduan mah duitnya banyak. biduan. Nggak mau, najis. Gua punya anak jadi biduan. Kenapa emang? Apaan biduan tukang ngambilin duit orang? Duit aki-aki dong mau mampus dia ambil. Iya. Ketahuannya nyawer sendalnya sebelah lain. Diambil juga. Masih dikerowot kantong. Jangan-jangan tetangga gua demen sama biduan, bebeknya 600 habis. Kenapa itu? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem pagar sampai pada jeblak. Jangan-jangan mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih, cocok. Emang biduan sama dongdot lain, Pak? Lain, kalau biduan manjang soek mulut atas. Oh, waduh Ini, Pak. ditunjuk lagi. Ya, Kalau dongdot, Pak? lu rasain aja. Tunjuk Neng, tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Tahu no orang Arab Neng? Nggak. No, Bang Ejos tanya no. Itu yang bahalil, bahalil. Jangan-jangan. Pak, Ah, terus Neng harus bagaimana, Pak? lu belajarin ilmu bapak. Oh. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Belah mari. Iya, Pak. Mau diajarin apa nih anak? Ajarin pukul. Lah, anak perempuan diajarin pukul. Takut malam minggu dia jalan-jalan Kemana? ke Tanjung Pasir diganggu anak pang. Aduh, anak apa? Pang, Ay, sekali lagi. pang. Pernah ada yang nganting-ngantingnya kayak pelek sepeda. Ay. Motornya bannya ada 300 kali mah. Buset atap botol aqua disangkut-sangkutin. Gua lagi jalan ke terajang dia prepet aja. Gua pakai sewan. Ih, yang kaget. Iya, nyekap. Sawan, bukan sewan. Iya, kali kesewan. Lu liatin. Tuh, perhatiin Iya, Neng. Pak. Melotot, mata lu melotot. Nih, Nong, liatin nih. Anak diajarin sama orang tua cangangas cengenges, gua bukan pacar lo. Pi. Melotot, tuh. Iya. Jurus yang bapak belajarin dong. Iya, Pak. 40 hari 40 malam bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Atau gurih itu mah. Lain uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA namanya. Coba bapak lihat. Jurus, Pak. Ya. Ayo. Wah, nah, tuh modalnya udah ada tuh. Tapi nantinya jangan dibawa, Ngora. Kan Bapak yang ngajarin. Nantinya ini membangunkan bulu roma. Asik. Jangan-jangan. Dasar kata gua emaknya dongdot tadinya. Jurus yang benar. Iya, Pak. Coba. Iya. Diam. Dipareksa. Tangan pada keriting begitu tangan. Malu sih bedongnya pakai keraras lagi kecil. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan anak lempeng. Bedong kalau pakai bujur perut nggak jembluk. Perempuan kalau perut jembluk jelek. Oh. Tetangga gua ada, nggak keluar-luar sampai sekarang. Tahu busung kali pak. Bapak boleh megang tangan lu no? Boleh kali. Atau bapak jadi panjak di mana senang. Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang. Mati bapak bisa melotot ngong. Bisa jali. Boleh kali. Boleh kali. Boleh kali. Masa iya jagoan nangis? Boleh kali ya, Nong? Sedikit. Boleh. Satu, dua, ya. Tuh, Bapak mah kencang-kencang. Ketek lu bos strawberry. Asik. Jatah. Tarik. Yang kiri. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ banyak kabel begubet, Nong. Berbahaya, Nong. Boleh? Boleh, Pak. Benar. Satu, dua, tiga. Ya. Ih, kenapa itu? Bokap, kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Iya. Mungkin itu bukan sarang kampret. Oh, habis? Itu sarangnya pahlawan dari Gua Selarong. Ai. Tarik. Anggora. Iya, Pak. Bapak sudah belajarin lo apa adanya. Iya, Pak. Kayak turun sendiri tuh, Pak. Apa-apa, biarin. Baba mau pulang, lu mau ke Serang? Ngapain, Bang? Ah, Oh, no, rumah bini Baba di sini gua mau tidur sama Ayah Ilah. Nang enakan di sini, Pak. Usaha Baba banyak di sono. Yang di sini Baba jual, Baba beli di sono. Ikut ke Biarin. Serang. Nggak mau. Mau di sini aja loh. Mm-mm. Tapi bye-bye ayam Baba yang telondor. Ayam Bapak, Ya. kemarin ketelindas mobil tanah, Pak. Woi. Mati. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh. Jadi mati. Mati, Pak. Ya udah, tinggal yang satu lu rawatin. Mm-mm. Baba pergi ya, Nong. Pak, atuh Nong tinggalin duit, Pak. Anak boros nih kayak makolotnya. Tuh orang tua mah kasihan tuh. Ya, Ada. Waduh, bener kasihan orang tua mah. Waduh. 50. Ini duit apaan, Pak? Lo udah gede kagak hidup duit lu. Itu 50. Iya, 50.000. Iya. Tapi kok gede amat? Iya. Itu jajannya yang murah-murah aja. Yang apa, Pak? Es krim, es krim. Tuh. Yang kecil 2.000. Yang gede 5.000. Rasa stroberi, Asik. rasa vanila. Es krim Monas Iya, gitu, Pak. es krim Monas. Udah lu di rumah? Ya, Bang, Nong masuk ya. Ya. Awas kalau ada yang lancang orang suruh. Bilangin Bapak. Anak udah dewasa sebetulnya. Emang. Pemikirannya juga udah kayak orang tua. Iya. Tapi, aduh, belum ada yang mau anak gua. Oh. Apa jodohnya kali dilepakan kakinya? Bisa begitu emang. Gua kunci takut anak gua ngayap. Kunci, kunci dah. Keceper. Jauh amat kuncinya. Berangkat ke Serang ke rumah bini muda. Dakar anak wetan, punya ilmunya biji pelenggetan. Kalau mabok si Dakar suka kelewatan. Nenek-nenek bunting Dakar punya perbuatan. Rakus ah. Gua bukan rakus, Dok. Yang namanya orang mabok apa tak gua kacar. Tuh. Kelihatan kakinya doang putih, gua tarik berebet, nguset, nggak taunya nenek-nenek, Dok. Apa ta, apa ta? Iya, Dakar yang tersebut Serang Banten tempat tinggalnya. Belasan tahun kali ini saya senang hidup bersama keluarga. Empok saya sudah kaya, kawin sama Bang Kilap, kontrakan banyak. Sekarang saya aku amanan, mandor disebutnya. Baik ini hari, sebelum tengok rumah tangganya, lempar kepala gedor bumi bagaimana mestinya. Diam, diam, diam. tentang suatu apa. Baik ini hari, tengok rumah tangganya. Buat Neng Maya, Pemandar Peti. Buat Pemandar Rasa. Nyeri, nyeri, teri. Nyeri hati Neng Maya, ditambah Entahlah ku diubah. Hey. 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 Enggak. Panjang keblang. Tuh. Lumayan dok. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah kantongilah. Apa? Tuh dok, kenal nggak Bunda Maya? Ih, gara-gara sebotol minuman aku jadi penasaran. Masa iya lagu sebotol minuman musiknya kayak kata dia mau gue topeng monyet. Apaan? Topeng monyet. Wah, botak. Woi, tolek. Cara pengiler sih gua. Itu gua ketitolol. Atuh kenapa ngeliatin muka gua terus? Udah mosai. Ayam di gerbang gua. Tuh banyak teman, banyak saudara. Siapa ini? Oh, Bang Iqmal. Hai, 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 hai. Hai, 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 hai. Masa orang mau nyawer diajak berantem? Diajak main di sini, main di sipon kayak lele mabok. Buru-buru ikan lele, goyang le. Tuk tak deng dang, tuk tak deng dang, tuk tak deng dang, tuk tak. Oh, yang cepat, ya. Tolol mabuk. Yang cepat. Tuk tak dong dang, tuk tak dong dang, tuk tak dong dang. Atau gua joget let-let, itu 2.000. Ye, ubur-ubur ikan lele, 2.000 mah, 2.000. Isia lu mah, di gua jadi kayak jablay di. Woi, Mosek. Musiknya bukan begitu sial. Gara-gara sebotol minuman. Gara-gara sebotol minuman. Muhammad. Aduh, sampai kayak jablay sih gua. Kita ucapin do ya. Iya. Banyak terima kasih dari temen, dari saudara. Iya. Ubur-ubur ikan lele. Terima kasih saudaraku semua bule. Tuh, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, melotot banyak pagi nggak bakal gua bagi. Ubur-ubur ele-ele. Ubur-ubur ele-ele. Jubur si hideng si bule. Ih, si torek, kejubur-jubur. Buat beli bedak. Gua gantiin si Desi gua. Ih, sial. Udah kekil dan ngirain gak kekil gua. Si wakil sih. Gua belum apa-apanya. Udah wakil besok aja lah. Bagi dua sial. Desi torek. Gua keluar air mata sih tolol. Sih. Oke. Jangan ngomong-ngomong dulu lah. Ya. Udah lah, udah ini mah rahasia dah. Gua umpetin lah. Nggak dapat keluar air mata sih gua. Ya. Wih lah lama duit goceng mubak begini. Ya makasih bang. Tuh dok. Sebetulnya mah dok, orang sini belum kenal sama gua. Sebetulnya mah yang kayak tadi dong, pakai yang kayak yang lagi viral. Ubur-ubur ikan lele. Kenalin nama saya Bule, dok. Tahu, dok? Siapa? Bule. Nama siapa? Nama gua. Apa yang bule? Giginya. Si rewel. Lalu geseng begitu bagaimana disebut bule? Gua lagi kesel, dok. Nah. Apanya? Woi, deh, Samsir, gua mah nggak bawa bini, bajingan. Apaan? Mana? Ada juga, dok. Nih, tar dulu gua mau curhat dulu, kata orang sini mah gua mau curhat. Sebenarnya mah, dok, gua lagi ikut sama uwa gua. Namanya Wakilap, dok. Wakilap? Iya. Gua dari desa dibawa ke sini sama uwa gua. Wakilap? Wakilap. Orangnya jago pilih tanding. Wakilap? Wakilap nih. Siapa yang nggak kenal uwa gua? Wakilap tuh. Wakilap. Kalau gua pikir-pikir, Wakilap. Wakilap nih, walaupun orangnya ganas, Wakilap. Wakilap nih, tapi hatinya lembut selembut sutra. Wakilap. Wakilap. Tuh dari itu, dok. Wakilap tuh. Ih, wah botak nih. Wakilap botak. Ih, yang botak mah pala lu. Di sial nih mah anak nih. Gua lagi bingung, dok. Bingung kenapa? Dari desa gua dibawa ke sini, ke rumah bininya nih, yang muda. Pakai keranjang. Pakai keranjang emang gua babi. Sial kali. Masa ya gua dikeranjangin? Ntar terlepas. Kata dia mau gua babi kali. Bukan. Habis apa, Dok? Itu 23. Iya, itu mah monyet. Nih, yang bikin gua nggak betah di sini, Dok. Kenapa nyet? Nama lu siapa? Nama gua. Iya. Bule. Kenapa, Le? Nih, yang bikin gua nggak betah kerja di sini. Kenapa? Anaknya tuh, anak yang muda, yang namanya si Lola. Kalau ngomong, dok, buset tuh bibirnya. Kalau ngomong, dok, bibir atas, bibir bawah hidup semua. Nah. Apaan begini lu? Bibir bawah. Porno aja nih anak nih. Lalu ngomongnya begitu. Maksud gua bibir bawah yang ini, bibir iya. atas ini. Kalau bibir bawah doang, bibir atas nggak ada namanya. Swing, mona, swing. Swing, mona, swing. Oh. Monyet kalau swing ngomongnya begitu ya? Sial. Tuh yang bikin gua nggak betah, dok. Ngomel melulu. Emang? Padahal mah seharusnya mah, dok. Nih, dia banyak terima kasih gua kerja di sini. Kalau nggak ada gua, siapa yang ngurusin? Iya. Makan, minum, mandi, gua yang ngurusin. Lalu kerja di sini? Gua kerja di sini. Coba kalau nggak ada gua. Iya benar. Itu namanya si Lola, dok. Kenapa? Waktu kecil. Waktu kecil. Makan. Minum. Minum. Mandi. Mandi. Gua yang ngurusin. Lah iya. Nih barang dia gede, dok. Barang si Lola. Barang si Lola. Lalu yang ngomong. Waktu kecil. Waktu kecil. Si Lola. Tuh. Gua yang ngurusin. Bener. Makan. Minum. Minum. Mandi. Tuh. Gua yang ngurusin. Nah. Nih barang dia gede. Tuh. Barang dia gede, ubur-ubur ikan lele. Barang dia gede, gua kabur. Barang dia gede? Tahu amat, diem aja di situ nggak kemana-mana. Ngumluk. Saya mah bujangan. ikan lele. Lu keluar, nih lampunya mati, Le. Ubur-ubur lele. Caplang le. Iya, apa itu? Ubur-ubur lele, caplang le. Di. Ya. Mulut-mulut gue musola. Mending masjid deketan. Itu lagian ngomong yang bener, tertata yang rapi. Eh, begini juga udah rapi. Gue mau orang kaya, mau ngomong apa juga terserah gue. Waduh, waduh. Dia bilang apa? Lu. Orang kaya. Orang kaya. Belum tahu dia. Belum tahu dia. Si bule juga. Bintang film dia mah. Bintang film layar lebar. Belum tahu dia mah. Belum tahu sama lu. Belum tahu sama gua. Bintang film layar lebar. Tuh. Film apa dong gua? Si buta dari gua hantu. Si buta. Si buta dari gua hantu. Si buta dari gua hantu. Jadi apa? Jadi apanya gua dok? Tuh yang di pundak. Di maunya tolol. Ih, pantesan nggak tenar gua. Nangkring aja di sini. Si buta dari gua hantu. Si buta dari botak. Makanya kalau jelek yang ngaku jelek. Jangan bilang ganteng. Siapa yang ngomong ganteng? Kuping udah kayak kaca spion gitu. Kaca spion aja kayak kuping gua. Rewel bibirnya. Si buta dari gua hantu. Si buta dari gua hantu. Nangkring. Ya monyet. Mang, saya mau ngebahas barang. Barang siapa yang gede? Nah. Ngelunjak ya. Bilangin barang-barang pakai nunjuk-nunjuk ke bawah. Barang siapa yang gede? Waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang nyempil. Ku kira kutil, ku sentil-sentil itu pentil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang nongol. Ku sunggal senggol, ternyata itu gagang pistol. Tembak-tembak, dor, dor, dor. Ah, siapa yang ngajarin begitu-begitu? Oh, di sana. Tembak-tembak, dor, dor, dor. Itu bang ngomong bawa anak ayah ribet. Ah, masih kecil, jangan suka diajarin. Siapa yang ngajarin? Aku nggak pernah ngajarin. Tadi kamu ngajarin. Bukan ngajarin, itu lagunya begitu, tembak, tembak, dor, dor, dor. Ya aja yang porno. Porno, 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 porno. Itu lagi viral lagu begitu sama ubur-ubur ikan lele. Apa? Apa? Viral. Bilang viral. Ah, biar ngomong nggak ica. Makanya sekolah. Emang di situ sekolah? Sekolah dong. Lulusan apa? Suka-suka gue, lulusan S2. Ih, baru S2 aja sombong. Kemarin gue jualan es ngebebilang. Apa ketawa? Kenapa? Nggak boleh menyinggung perasaanku. Karena dirimu aku tersiksa. Kurang apa aku? Dari jauh aku datang. Kurang ganteng. Besok gua perbanyak ubur-ubur ikan lele. Biar begini sedang le. Gue emang gak level sama pembantu keles. Lagian gue juga gak level sama lu. Itu ngelihat pantatnya aja nih gue galaksir. Kenapa pantat gue? Atau bandingan pacar gue pantatnya gede. Kalau kentut bus. Pantat kini mah dong kentutnya juga lah. Sekali kentut tit. Dua kali kentut titit. Nah titit siapa tuh? Ini titit nggak ada orangnya. Lagi netein anaknya. Anaknya nangis tadi. Mang, seharusnya kalau di rumah saya itu kerja yang bener. Mamang tuh kena nasi putih di rumah saya. Ya di rumah gua mah nasinya hijau ini. Dia bilang apa? Kerja yang bener. Wah, kalau kerjanya bener. Bener gua mah dok. Kambing aja sampai punya anak 3. Dia apain tuh anak kambing? Apanya? Dia apain? Dia tuh bukan salah gua. Salah kambing. Kenapa? Ketahuan gua kencing dia mundur. Daripada nggak ada. Haranen. Ubur-ubur ikan lele. Ya, si botak, gua pengen gini. Oh, banyak saudara gua no. Mana? Mana ngaku saudara? Yang punya putra Bani. Ngaku saudara. Mamang saya temuin aja di rel kereta lagi numpuk begitu. Emang gua apa kardus busuk? Menghina perasaan. Dia bilang apa? Aku ditemukan di rel kereta yang lagi ngumluk. Emang bener? Emang botak. Ya harusnya terima kasih. Mamang kan ada nasi putih di rumah saya. Kena sayur juga di rumah saya. Ya gua mah di rumah gua mah makannya diobok-obok ini. Kalau ngomong jangan suka dibalik-balik. Kalau nggak dibalikin tutung sebelah. Kurang ajar. Ya, ntar saya nggak gaji lo. Hah? Siapa yang nggak gaji gua? Saya. Pendusta. Pembohong. Kenapa? Pengkhianat. Sakit hatiku. Hancur perasaanku. Ngomong segala yang ngegaji di situ. Dia juga nungguin gaji. Oh, Pak Hajat pagi-pagi bayar lenong. Dari tadi lu kalau udah beres nih udah pulang. Cakep-cakep gila. Gue pengiler sih tuh. Ngelunjak banget ngatain anak majikan gila-gila. Lu tersinggung peranakan gua. Gila-gila juga nafsu sama gue lo. Sorry, pantat lu ngebul. Nah, kenapa? Ah. Pantatnya ngebul. Kurang oli. Kalau pantat gue ngebul, ngapain lu ngintip-ngintip di kamar mandi kusrak kusruk kusrak kusruk. Sorry gua. Lu nafsu kan? Sorry gua ngintipin pantat lu, pantat gua aja gak keurusan. Hai, dari mana kau? Kenapa kau ngurusin pantat melulu? Gak kemana-mana tuh pantat. Aduh, ngebenerin salah ya tiling. Makanya kalau pengen mulus, mandi kayak saya mandi susu dong. Tuh dong, sombongnya dong. Baru mandi susu aja sombong nih gua. Mandi coklat gak pernah berbilang. Pengen dilumbung semut lu. Kesini ngadepnya, jangan ngadep sono gua lagi marah. Muka mamang jelek. Jelek juga bukan dari gua, dari sono. Dari sono, dari sono. Nih, mobil udah bertahun-tahun bukannya dicuci, udah berdebu begitu. Jangan gua perkosa 4 kali lu. Ajak gua, Le. Ntar gua belon. Lu pada bagian enak aja ajak gua. Belangsak mah gua nggak dibantuin. Kehujanan gua nggak ada yang mayungin. Mana mobil? Ini kan mobil saya pengen kuliah. Nih kuliah. Nih gua semenjak kerja di sini, nih menyiksa gua nih mobil ini. Kenapa? Aduh malu gua kerja di sini nih mobil mundur nggak maju nggak? Mang, itu kan mobil remote, mobil remote. Harus pakai remote. Remote dari mana? Ada hilang di kurung. No, tukang remote-nya tong, yang giginya metik no. No, tukang remote-nya no. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kita hiburan, Mang. Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Hiburan Neng, nggak apa-apa. Mang, kita hiburan, Mang. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Tanya pada dirimu sendiri. Kamu... Oh, atau dia bininya biduan si Susan. Saya mah bajingan. Emang bini lu rusak? Bukan. Diapain sama orang? Tahu amat. Itu kata lu jadi biduan rusak. Tuh tahu rusak apanya kan? Sendalnya tadi kata lu. Tololnya kabol-bol. Jadi biduan rusak katanya. Oh, berarti si Susan rusak. Atau saya emang nggak mau. Lu pengen sama si Lola? Hah? Enggak, lu Pak. punya duit? Mari duitnya, gua kawinin, gua tikain. Enggak lah. Enggak ada babanya ini, babanya belum pulang lah. Enggak, pantatnya ngebul sih. Sembarangan. Masa Lola dibilangin pantatnya ngebul? Coba nah, unjukin nah, boek. Ini. Boek itu ndroknya boek. Ayo boek di sini kalau pada selepet anak-anak. Ajak golek. Ntar dulu, lu lagi ajak-ajak melulu. Itu apa nah dipegang nah? Ini ibu buat kasih ke mamang. Ini sorry amat ya. Lagian gua, aku juga bukan tuh mata duitan. Gua mah kesel sama bapak lu, nggak pulang-pulang. Gua nyipat pakai bibir merah. Apa luntur kagak pulang-pulang, remjadah sial. Kalau bisa gua kawin lagi. Kalau bisa sih kawin lagi. Noh, ada siapa? Tukang harian, lewat dulu gitu nggak ngasih. Gua diam-diam nggak ngambil harian lah. Bukan, uang wah pulang no. Uang, yang bener dah. Lola ambil kaca Lola. Aduh, luntur nggak ini bedak gua Lola. Balik lagi. Udah kayak udah parahin dia mendarat tinggi. Bilangin gua pulang. Ya. Ngomong buset. No, orang yang diomongin pulang panjang umurnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Mama. Bang, bapak lu manggil abang dia mah mama. Mama. Iya, papa. Dua kali mama dua ketelan mati. Mama. Iya. Aa pulang. Oh, Aa pulang, Aa. Mana anakku? Atuh jangan apa? Jangan iya. Aa, masa oh. Ke sini mama. Papa begitu. Iya, mama. Iya, papa. Lagi ada acara apa ini? Ini tadi saya ajarin vokal. Oh. Ternyata bagus suaranya. Oh, kenapa nggak nge-WA? Atuh boro-boro mau nge-WA. Dia yang itu yang diketik apa itu? Apa dong? Iya boro-boro mau nge-WA. Kalau ada apa-apa bagaimana? Kalau nggak nge-WA ya dikobel aja. Kalau nggak dikobel nggak nyambung ngocok pakai bambu. Iya. Paling juga kacangit dia. Mama lagi. Lola, ini papa beli oleh-oleh. Makanan. Oh. Ini ayam yang diteriguin. Zaman sekarang. Iya, namanya player chicken. Wah. Iya. Nggak ada itu player. Iya, yang diteriguin apa namanya orang? Ya. Ya pre chicken. Oh. Nggak pakai player. Iya. Tadinya gua mau beli nasi goreng campur. Oh, campur mie. Bukan. Campur soto. Campur lumpur. Emang gua babi gila. Masa iya nasi dicampur? Nggak ada berita, Mama. Ada. Nggak ada berita, Wak. Ada juga Wak tadi nyanyi. Bila ingin melihat ikan di dalam. Besok gua kasih perhatian satu kali. Kalau ada tamu lu nyewe. Kalau nggak nyambung nyewe, gua telepon. Wajah bang. Waalaikum nyewe. Oh iya. Oh, Mama ini. bisa kompak, Mang. Oh, saudara lo. Lah iya ini. Kenapa lu baru datang? Ponaan. Oh, ponaan bapak belum hapus. Ini ponaan saya, Bang. Iya. Persen keponakan, Mang. Ah. Bule. Kan merene, coba ambil bangku. Kenapa datang nggak jadi? Ya. Iya. Iya, ini begini bang. Iya. Saya mau laporan sama abang. Oh. Kontrakan yang 20 pintu yang pernah abang berikan kepada saya sekarang sudah hampir rampung bang. Oh semua? Semuanya bang. Proyeknya bila mana kurang, Ha? Ah, nanti gua mesen semen 3 kontainer. Buat apa bang? Lah buat noplok muka si bule. Satu lagi ya? Ya, boleh. Iya bang, tapi ada kendala juga bang. Iya. Banyak omongan sebenarnya abang ini. Masalah apa? Justru itu bang, abang dibilang serakah lah, abang dibilang apalah. Kata siapa? Banyak orang ngomong kayak gitu bang. Iya. Mau kemana lagi? Apa lagi lu? Siapa yang ngomongin gua? Siapa yang ngomongin gua? Ya tetangga yang gak keseneng aja. Lu nggak bilangin gua jagoan? Justru saya udah bilang. Bang, jangan Jangan didengerin sampai yang bang. ngomongin gua telan dari kaki. Jangan didengerin, adek saya ngomong, jangan didengerin. Iya pok, yang namanya omongan orang. Lu jangan ngada-ngada. Kagak, saya bukan mengada-ngada ini mah, yang namanya juga omongan. Tetap saya belain pak, yang namanya saudara kita. Weh, rokok gua jelongsong amat lu. Ya ada gua suruh pegangin malah dia. Bang, udah bang. Bang. Daripada nganggur. Bang, udah bang, udah. Lu saya isepan bayar 60. Bang, udah bang, ini abang mau ngapain? Kemarin saya ngisep 2 kali ngisep gratis. Jadi 120. Iya. Ya ada. Itu gua cuma berita. sebetulnya baru pulang. Iya, Gua Bang. Anak gua yang di Melimping. Oh iya betul. Iya, gua merasa rindu juga sama si Lola. Oh, Lola iya, Bang. udah sekolah dong? Udah libur. Oh, udah libur. Iya, ya malam sekolah orang tolol. Tahu gua nyangkutin baju dulu ya. Waduh, nyangkut itu benar. Gua pikir kalau usaha gua semakin lama Bang, semakin bagus. Saya nggak sangka abang sakti juga bang. Ya rumah gua. Mari rokok gua mari. Tapi itu rumah nggak ada pakunya bang. Itu kastop torek. Udah jangan banyak omong. Udah ketahuan orang hebat, orang kaya, Orang sakti. Orang sakti. Orang. Siapa Bapak Kilap? Siapa ya? Iya bang, iya bang. Iya. Bapak Kilap jagoan pagi mah kalau nggak pegel gua gamparin orang. Kalau ada orang ngomongin gua, lu siapa? Oh. Oh, dia kublon mat. Pegang. Pegang anak remjada bangsa makan baju. Rokoknya hilang. Hati-hati bang. Biarin. Begini. Iya bang. Gua sekarang ini mau istirahat. Oh, abang mau istirahat. Iya mama. Lola. Mari. Masak apa di rumah? Oh iya, bapak nggak doyan anak kembung. Ya. Iya, anak kembung. Bapak nggak doyan. Iya nggak doyan anak kembung. Kemarin tendong kembung dia yang makan. Itu lain lagi tuh. Oh. Oh, nggak beli ikan. Iya. Gua doyannya lele saus. Emang ada lele saus? Pak? Ada. Apa itu Lola? Baru kali ini saya emang nggak denger lele saus. Wah, yang kayak gimana lele saus? Lu bukan level gua lagi bicara sama istri gua. Saya pengen tahu lele saus. Lele saus jadi nggak tahu lo. Torek lu tolol goblok. Ya, Dia mah orang gaul tahu aja. Mama, ayo kita makan. Biarin si bule sama saudara lo di luar. Mama, anakku. Ayo. Baju gua ada rokoknya. Iya ada. Baju gua mana tadi? Ada bang, ada. Ini buru-buru ikan lele sama rokok mah ingat terus, Le. Mang, bagaimana nggak jadi omongan orang? Emang. Rokok aja ditanyain. Iya, namanya udah tabiatnya begitu. Iya, tapi namanya demi nama baik, Mang. Apapun saya belain namanya saudara saya. Atuh iyalah. Tungguin Mang nih apabila ada tamu kasih tahu. Siap. Ya. Ini bawa, Bang. Ini kerimik, ini kerimik. Mana kerimik? Papan nyalap begini kerimik. Nih. Beres dulu lah. Gua ditinggal. Hah? Tungguin gua. Ini gua tungguin. Udah sampai di Serang kita. Ini udah sampai, Bang. Ini bener rumahnya, Bang. Udah sampai. Udah sampai di Serang. Atau kita kekelibakan di Banggung aja, lo kan nyampe ke Serang. Apa bulu Tanya dulu apa kita langsung ke daur aja? Ini apa itu? Cangklong. Terbuat dari tulang apa? Tulang nyamuk. Ya, nyamuknya, nyamuk yang ini raksasa. Coba tanya. Yo, waduh, mobilnya mah ada itu, Bang. Ada itu. Pantes orang kaya saudara Abang. Udah minggir, gue assalamualaikum. Assalamualaikum. Sepi. Assalamualaikum. Siapa yang main anjing, Dok? Sial anjing. Waduh, anjingnya patat kuat tepak tepak. Gua nanya dicuekin. Dulu kan di Poris ada anjing. Minggir, Bang. Assalamualaikum. Ih, anjing mana itu nggak nyautin lagi. Nyautin gua pentung tuh anjing. Assalamualaikum. Itu mah anjing palanya pala bule itu mah. Iya. Assalamualaikum. Tuh ada. Ini pas baru. Ayo. Dulu yang bunyi anjing keluarnya monyet. Salah ngecak. Salah ngecak gua. Salah masang. Salah tembak. Hai Bung. Hai juga. Ah! Lama ketawa sampai pagi nggak beres-beres. Gua numpang tanya. Boleh, Pak. Bener rumahnya Bang Kilap? Betul, Pak. Nggak salah? Nggak salah, ini doang nggak ada lagi. Kalau dibuka nggak jemblong. Mobilnya mah ada yang pantatnya hitam itu. Tolong sampaikan, kalau memangnya rumah Bang Kilap, kawannya sampai. Bapak siapa? Mat Cep. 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 Cep apa? Ceplek. Iya, Ceplek. Mat Ceplek. Ya. Yang ini? Ini. Mat Arjun. Ono. Mat Gaper. Pakai mat semua. Iya. Sebagai apa Bung Dimari? Oh, saya ponakannya Bapak Kilap. Ponakan? Betul. Merangkap bujang. Betul. Pantas jelek. Gua kalau kaya, kalau cakep jadi bintang film. Iya. Tapi nggak mau bintang film kayak dia mah. Yang goblok dia, yang tolol lu. Tolong sampaikan, kasih tahu. Ya. Kawannya sampai. Siap. Gua datang bertiga. Ada sampah, Mang. Ada pengki. Oh, dormu. Ini siapa? Hah? Siapa nih? Anaknya Bang Kilap. Anaknya Bang Kilap? Ya. Woi, cantik. Enggak. Gua enggak bertanya-tanya. Kalau dimakan beduk subuh nggak basi nih anak ini. Tolong sampaikan. Ya. Ini abang gua pengen ngomong. Bang, sini Bang. Ngomong Bang. Bapak ada Bapak? Ada di dalam. Bapak lagi istirahat, Bang. Wah, kalau ini saudaranya kayaknya. Anak Bang Kilap. Oh, bagus. Gua nggak mau selaman meluri biasa. Emang gua anjing gila. Atau sama cewek emang pada seserotong mulu. Sasia. Aing. Sasia. Jelema. Kos monyet. Ya, monyet mah tuh bapana. Yang sasa ngaranna sia. Bapak mau apa, Pak? Oh, mau kenal denganku. Oh. Saha sia? Kaget. Waduh. Rintik-rintik begini paling enak ke Marunda beli ikan lele. Terus? Janda mana, Le? Rintik-rintik begini ke Marunda beli apa ya? Tahu gue bingung lah. Oh, seorang bajing. Bukan. Apa? Saya genderuwo. Udah lama jadi bajing? Oh, baru malam ini. Oh, ini yang namanya Lola? Betul. Anak Bang Kilap? Anak gua saya. Berarti keponakan aing. Emang lu siapa? Ini? Ya. Belum kenal. Lupa saya. Si Gaper. Yang kemarin cepret gaper. Cepret gaper. Iya. Yang tembak, dor, dor, dor. Atau itu goyangnya sampai bulan amat begini-begini. Acting dalal di rumah kalau gua lagi iseng sama bini, tembak. Dor, dor, dor. Iya, kata gua ikut-ikutan Ramjana. Bule? Gua pernah ngeliat di acara televisi jam 4 subuh. Orang hebat. Oh, hebat bener. Yang di mana? Itu flora dan fauna. Binatang lagi aja 23. Tuh naik ke 24. Oh, ini ngomong-ngomong ada Bang Kilap. Oh, ada Uwa. Ini siapa yang baju merah? Ini istrinya Uwa. Ini anaknya. Oh, istrinya? Saya keponaan. Oh, keponaan. Saya istrinya. Pok. Emang nggak kenal? Iya, empok ipar gua bikin cakep ah. Iya. Bawa apa? Basi. Ini bawa dang rebus. Dah. Ada orang mau bawa rambutan kayak apa kemari? Nggak ada rambutan. Atau dukung. Saya beli oleh ketinggalan buat ponakan si Lola. Iya, buat ponakan. Iya, jembut bekutu. Ya kue, kedoyanan dia. Kuenya kue apa itu? Oh, kue kutu. Orang kue kutu dia jembut bakutu. Kan gua panak pada gila ini. Ih, ponakan gua bikin cakep aja. Karena tadi uang gua beli plastik. Tangan gua lemes. Ple, ponakan gua cakep ya. Oh. Nggak doyan kue begitu, nggak doyan, nggak jelas itu kue. Oh. Ini ngomong-ngomong abang ada gula merahnya itu ya? Oh iya yang ada gula merah. Cocol sama itu. Udah wah jangan dibahas. Bakutu ribet lah. Oh, pengen ketemu sama suami saya. Iya, Pok. Nanti saya panggil ya. Oh, emang ada? Ada. Enggak jaga-jaga di sono di kios. Baru pulang. Oh, baru pulang dari kios. Iya, Oh, tolong kasih tahu, Pok. Iya. Boleh? Mana? Wah. Woi, gua ada tamu. Ini urusan gua. Saudara gua. Lu kenapa ini belum bayar nggak ditagih lu? Orangnya susah nagihnya. Kemana orangnya? Ntar kata dia tarsok. Tarsok apa itu? Itu kalau mau bayar besok. Oh, kalau diperintah sama gua, tagih-tagih. Iya, Pak. Kalau orangnya ngotot, bebek. Iya, Pak. Ada apa ini? Lu panggil gua? Ada tamu. Ada tamu? Iya. Orang? Bukan, monyet. Oh. Bang. Saya, Bang. Siapa ini? Pak Ceplek. Oh, si Ceplek. Iya, Bang Gaper. Oh. Bang. Arjun. Jun. Iya. Iya. Mana si Gaper? Abang untung ada di rumah, Bang. Iya, gua ini lagi suruh nagihin kontrakan sama anak-anak. Emang kontrakan abang pada yang ngontrak belum pada bayar? Ada 49. Ai, banyak abang 49 tak berapa, Le? Gua lupa kontrakan. Yaelah punya sendiri aja gua lupa. Kebanyakan. 49 kurang 1. Iya. Ini begini, Bang. Iya. Saya juga hampura dengan abang nih, datangnya ke tempat abang. Bukannya sendiri, sama Bang Gaper, saudara abang. Oh, si Gaper. Iya, dia pengen ketemu sama abang. Suruh masuk. Iya, Bang. Masuk, Bang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Sampai saya, Bang. Iya, sampai. Udah jangan lama-lama. Adek gua ini. Oh, ini pantesan ubur-ubur ikan lele. Tahu amat. Bang. Lu bertiga kemarin? Iya, saya bertiga. Lu kan datang ke rumah gua nih, abang lu. Aduh iya, saya kalau bukannya abang mah saya kagak mau datang ke rumah abang. Orang mah ke rumah abang bawa rambutan seganceng mah. Bangsaran jadah, saudara sialan. Lu menyalain gua, tadi kok gua mampir di. Nih keponakan lu ada nih. Kalau nggak rambutan mambut, Ra. Ponakan jodar. Kenapa? Kemarin jembatan layang, lagi ngejemur kerang, gua lewat nggak dibagi. Jangan ketawa lu, gua nggak mau. Kenapa lu? Bang, saya datang kemari boleh dikatakan. Iya. Gua belum ngomong buku udah dilemparin Ramjana. Gini. Wah, itu buku catatan kontrakan Ramjana amat lu. Ini catatan panjang di sini malam ini berapa orang? Jadi bulan banyak, hari banyak. Iya, Bang. Lu tumben ingat pulang ke Serang. Justru itu, Bang. Ya. Saya dikatakan mimpi juga bukan mimpi, ngelindur juga bukan yang ngelindur, Bang. Tiba-tiba hati saya pengennya ke tempat abang ke Serang, Bang. Oh. Bertiga saya punya kawan. Masih ngereman lo di Priuk. Nah, itu justru. Sekarang saya ngereman sebenarnya udah jenuh, Bang. Iya. Mau jalan kriminal juga saya takut keciduk. Iya, bener. Mendingan lu jalanin yang 5. Apa itu? Yang 5 apa, Le? Sholat kali. Bukan yang 5 aja. Ya, apa yang 5 tuh? Nggak tahu gue juga, nggak tapi. Nah, saya kompromi, saya punya kawan. Sama temen lo? Sama temen. Ini temen lo nyopet nih, semua di pasar. Betul. Tapi dia udah pada insaf. Udah insaf apa? Masih minumin AO aja. Emang lu masih minum epek-epek? AO anggur orang tua. Jadak. Nah, dia datang sama saya mengadu hal. Iya. Per, sekarang gue udah nggak mau lagi lah jalan kriminal, apalagi gue nagih salaran. Iya. Udah, lu tutup bicara. Lebih baik lu ikut gue ke Serang, gue punya saudara yang tua namanya Sekilap. Iya. Gue dapat kabar dan berita, dia sekarang lagi bangun kontrakan. Buka kios, buka showroom. Iya. Saya kalau bertanya mungkin takut sesat di jalan, Bang. Oh. Saya mau tanya, di belakang rumah ini kios siapa, Bang? Oh, kios gua. Kontrakan yang itu 20 lo lagi dikontrak sama pabrik kabel. Oh, punya abang? Itu showroom sepeda listrik? Ya punya gua juga. Oh, iya. Banyak juga ya? Iya. Banyak. Ini rumah mewah berikut mobil? Ya punya gua, cuman gua nggak bisa nyupir. Yang nyupir siapa? Nggak tahu yang nyupir siapa, yang nyupir si Hamsir. Oh. Bisa kejebur, bisa. Ya bagaimana? Udah nggak ada supir, ada dia bagaimana? Oh, itu yang namanya bule jadi pembantu? Dia. Udah lama, Bang? Dia ini sebetulnya anak yatim piatu. Oh, si bule? Iya. Gua kagak pungut juga bagaimana. Iya. Gua ngeliat dia ngementega rasanya. Mentega. Atuh maning bulben. Lu nang diam, ini adek gua lagi nanyain. Lu begini. Iya. Tujuan lu kemari, apa lu mau modal dagang? Apa mau apa coba? Tujuan saya bicara singkat kata, singkat cerita. Iya. Jadi saya mau minta hak warisan saya atas peninggalan Bapak Kolot. Bang, ingat Bang. Pada waktu sebelum Bapak Kolot menutup mata, dia pesan sama saya. Mungkin abang juga dengar. Bukan pesan ketoprak? Bukan. Iya, adanya mie rebus. Gue denger lu ngomong setan. Jatah. Ini orang kaya nggak ada bantu. Gue orang lagi mesen dari Bapak Kolot, mesen ketoprak. Benar. Gue denger lu ngomong. Gue gamparin. Jadi pesan apa mau Bapak Kolot? Per. Kalau gua sudah meninggal. Ingat, bagian lu ada di Sikilap. Di situ ada bagian lu. Kalau lu nggak dibagi, bagian lu boleh. Lu bagian apa? Itu bagian yang kemarin warisan tanah berhektar-hektar. Lah kemarin sekuali gua bawain dodol lu. Gua mah dodol nggak mau gua mah. Orang gua pengennya si sawah, warisan, ya segala dodol. Jadi lu datang kemari, nanyain warisan hak saya. Warisannya udah nggak ada, tinggal warisin. Iya, ada gawasiin. Segala warisan ditanyain anak torek. Mari. Kemanain tadi warisan? Tadi warisan pulang. Iya. Dia ngebel sama saya. Loh. Anaknya mencret. Oh. Kalau lu nanyain warisan udah nggak ada. Nah, ini ada warisin. Nah, ini warisin. Oh. Ih, bukannya wasuri ini. Oh. Saudara abang. Ini saudara gua. Oh. Jadi dia nanyain masalah soal hari waris. Oh. Sebetulnya waktu bapaknya sakit kena flu babi. Iya. Berobat dari gua semua. Waduh bang, aduh kamu nggak diseduh bang. Ya tadinya mau gua mau selomot. Ini siapa bang? Ini ipar gua. Oh ipar. Iya. Tadinya siapa lagi, namanya? Namanya si Jakar. Si Jakar tadinya lagi ngebeca. Oh. Gua suruh berhenti. Kar, sementara lu minggir dulu bentar dah, gua mau bicara. Lu tenang, ini urusan gua sama kakak lah warga. Oh iya bang. Bang, saya lanjut bicara sama abang. Iya. Saya minta hak warisan saya sekarang juga. Berarti abang bangun kontrakan, punya showroom, punya mobil mewah. Berarti itu hak saya dibetot sama abang. Oh. Lu kencing aja belum lempeng. Lu adek gua. Iya, saya adek. Tahu priuk gua yang nganterin. Betul. Tahu sumur dalam gua yang nuntun. Iya, benar. Kenapa lu nanyain ke situ, Bang? Wajar, karena saya saudara kandung. Saya bukannya saudara istilahnya misan. Saudara kandung. Yang disebut sekering-keringnya jahe, Bang. Saya berhak menanyakan saya ini ahli waris. Lu emang saudara gua. Lagi kecil lu susah diajar. Orang-orang pada mau ngaji, lu pada nonton wayang kulit. Bukannya susah diajar, Bang. Karena abang yang ngatur saya. Dari bodoh abang saya ngajarin. Kalau seandainya saya jalan kriminal, saya ketangkep. Siapa yang ketangkep? Si Gaper. Siapa yang jelek? Yang jelek nenek-nenek. Begini aja, Bang. Saya dengarkan ini tanah kan masih bundel. Iya. Itu kan yang di depan ada. Ada. Apa salahnya? Ini mah maaf hampura. Oh, nggak apa-apa. Saya mau ngebelain abang. Iya. Ukur pelek. Lu diam. Lu diam. Mang, apa yang diukur, Mang? Ini jangan sampai ketumpahan darah nih. Tar dulu. Ukur masalah ukur boleh. Tapi ini panggung dibelah dua mati urusannya. Lah kan ini mah saya mah cuma ya disuruh sama Bang Gaper. Udah ketahuan jalanan diukur, tolol ini mana? Udah Bang, ini mah urusan abang dah. Saya mah cuma nonton ngeliatin. Apabila misal kata begini saya baru ikut tangan dah. Iya, Bang. Sebelumnya saya minta maaf kepada abang. Oh, gua maafin. Masalah urusan warisan saya tidak ikut campur, Bang. Diam. Iya, Bang. Diam. Lu lihat darah gua udah 600. Lu pulang, Per. Saya, Bang. Pulang. Kalau belum itu uang diberikan hak saya nggak bakalan pulang, Bang, dari tempat ini. Lu kalau kayak makan taunya enak. Gua yang susah payah bayarin pajak gua. Ya, pulang. Abang pulang aja dah. Saya kasihan ngelihat abang apa yang dipukulin begitu sama saudaranya. Suri! Ye, Suri mana lu? Lu jangan ikut campur urusan gua. Ini Suri mana? Gua nggak ngalamin. Lu mah tibang ipar selagi masih bener, Kar. Bang. Pulang aja deh. Betul tuh apa kata empok. Kenapa abang tega mukulin saya, Pok? Khawatir aja sama lu, takut apa-apain. Jujur aja, Pok. Saya dari kecil sampai hingga besar ini belum pernah saya dipukulin depan umum. Tapi kenapa saya menagih hak saya dipukulin? Saya malu, Pok. Ade, jangan ngadu ke saya, Kasihan, Pok. Saya mah cuma kasihan doang, Pok. Aduh, saya. Ini yang menderita, Pok, di pasar, Pok. Yang datang kemarin dia mah menuntut warisannya, katanya. Jatuh di tanah. Lu tahu? Bang, kalau saya nggak punya hak, saya nggak mungkin datang ke tempat abang. Saya ingat pesan orang tua yang sudah meninggal. Ingat, Bang, orang serakah nggak selamat di dunia. Orang serakah gua banyak duit. Siapa yang nyumpahin gua bayarin mulutnya. Itu hak saya, Bang. Kalau misalkan Bapak Kolot masih hidup, mungkin saya mengaduk di depan Bapak Kolot. Saya nggak dikasih perak-perak acan sama abang. Lo susah diajarnya, Per, sama orang tua. Susah diajarnya. Sekolah kagak mau. Maunya main dongdot mulu lo di Kalijodo. Giliran susah lu pulang ke rumah yang tua ke Serang. Bang, sekarang saya ini yang dinamakan pucuk dicinta ulam tiba. Wah. Kalau memang saya nggak diberikan uang sepeser pun, ya, saya minta maaf seribu maaf kalau saya bertindak kasar. Kalau lu ngomong baik-baik, nggak ngomongin warisan, gue bagi mungkin 30 mah. 30.000, 30.000 ceban-ceban. Tapi lu ngomongnya begitu, seperak gue nggak mau keluar duit tuh bangsa. 30 bensin 2 botol. Gua keinget bensin 2 botol. Yang begini lu ajak-ajak kemari ya bangsa sialan rem dadah. Pulang, pulang. Bang, sekali lagi bang. Kalau saya bicara melunjak kepada saudara yang tua, saya minta maaf atur nuhun segalanya bang. Dari kecil gua maafin lo. Ini siapa? Lu diam. Bang. Jangan lu tunjuk orang. Sekali lagi bang. Iya. Kadang bara kita datang di air, udah ngopi belum? Udah makan belum? Bangku juga nggak ada. Berarti ini saudara lebih kejam. Lebih kejam disebutnya. Panas ini. Remjada nyabut golok lu suri. Siapa si Dakar? Hei Kar, lu pasur golok lu. Gua juga sama, mati los lu mah bodoh tusuk sama lu sendiri. Ntar bini lu gue yang ngawin. Kalau lu mati, embung lah bininya kerja di pabrik mainan. Kar, lu tibang ipar. Hah? Kenapa lu ikut campur dalam urusan keluarganya Bang Gaper? So tau. Tadi aja gua nggak mau ikut campur. Tapi kalau lu ikut campur, gua juga merasa keberatan. Gua merasa temennya. Bang sama Bang Gaper. Sebenarnya saya juga nggak ikut campur urusan warisan abang. Lah tadi apa lu berkelahi? Karena kan adanya di rumah tangga orang tua saya, Bang. Iya. Saya jelas bela pati, Bang. Oh, berarti otak lu sama sama Bang Kilap. Yeah. Hah? Abang gua berhak nuntut warisannya karena peninggalan dari orang tuanya. Bang. Sebenarnya gua nggak pantas ngomong kayak gitu. Kalau memang abang mau nuntut warisan bukan begini caranya, Bang. Datang dengan cara baik-baik, Bang. Bye. Gua dari kolong panggung. Saya dilemparin cecek. Atuh lu ya ilah, kumis gede. Siap. Kemana tuh cecek? Udah bang, nggak usah Mana dia? nanyain yang kagak ada. Lebih baik abang pulang aja dah. Udah. Lo kenapa lo? Gua dilemparin. Atuh lu yang ngikutin. Lo Pulang. apa pulang? Ngapain? Ntar nungguin Pak Saroni. Lu udah berantem belum? Atuh udah, Wak. Kapan? Tadi. Ini mau urusan abang dah. Abang yang nanganin. Kenapa Tapi lo? Saya nggak, ini mau urusan abang pribadi. Saya lemparin si Ceplek Oh, ke dalam got. Ilmu yang dari gua. Betul, Wak. Yang tapanya di pun rambutan. Betul. Bagus. Bagus. Pulang. Bang Kilap namanya. Saudara saya yang paling tua. Oh, yang tua ada Bang Amsar. Oh, Amsar. 1, Udah meninggal dia. 2, dan 3. Saya minta 10 juta. Sekarang juga. Berapa? 10. 10 juta. Udah pakai bayar listrik kemarin. Dia minta 10 juta. Iya. Atau kita pagi-pagi makan apa? Hei, Fer. Iya. Uang itu gampang 10 juta. Tadi gua udah ngomong. Iya, iya. Kalau nggak nyebut masalah warisan, pertama gua bilang kalau lu perlu dagang gua modalin. Saya perlu dagang. Saya mau nagih hak saya perlu usaha. Saya udah bosen bang, ngereman bang, udah jenuh bang. Makanya saya datang kemari menagih hak saya. 5 juta aja, 5 juta. Kalau nggak 10. Adek gua yang bontot paling bandel ini. Iya, Bang. Mau jadi lurah kagak sekolah. Bagaimana milihnya orang kagak sekolah mau jadi lurah? Buron dia ke Kan lu ngegoblokin gua. Lu sidakan kan? Udah gua nangis. Siapa nangis? Tadi. Lah gua dikebukin. Jelek amat nangis si Suri. Ya ada gua sampai ketawa. Kata gua jagoan nangis. Udah lu minggir, lu mah nggak ada urusan lagi Bang, sama gua. saya bukannya ikut campur urusan masalah itu, Bang. Masalah urusan warisan saya nggak tahu menau. Yang jelas abang sudah bikin onar di rumah tangga. Ya, tapi Bos. kenapa lu gua disuruh pulang? Ya dikarenakan abang dengan tidak tidak baik, Bang. Wajar aja. Udah lu pulang. Tuh, Hah? tuh. Lu pulang. Plek, lu bawa geretan nggak, Plek? Ngapain? Hah? Lu bawa geretan nggak, Jun? Kalau nggak dibagi dari 10 juta, 5 juta, 2 juta rumahnya kita bakar. Gua bakar. Gua bakar sama gua nih. Kenapa lo, Le? Kenapa? Besok main lenong lu gantiin. Iya, dibakar mah kagak ada rumahnya ya. Lu pinter ngomong, Dek. Bahasa dasarnya ngajarin wasain anak. Jatah. Bang? Iya. 100.000 juga nggak ada? Enggak. Tega bener, Bang. Saya mengeluarkan air mata bukannya. Gua udah bilang jagoan nangis. Gua bilang, tolol. Pulang. Lu pulang kagak? Siapa gua pulang? Apaan lu dikit-dikit nangis pengen dibagi duit lu? Gua pegang dadanya. Aduh pegang dada gua. Lu anak kemarin sore. Ya. Nggak pantas lu bertanding sama gua. Thank Lagi kecil badung itu anak. Itu, Wak. Sebetulnya gua sayang sama dia. Terus, Wak. Karena dia yang main di pasar mulu di Priuk. Buset. Jadi begitu wataknya. Begitu wataknya. Saya bener. Hormat kagak sama saudara. Si Amsar mati gara-gara dia, bang gua yang tua. Oh begitu. Lah, asal kalah main minta duit sama dia. Ai, nggak beres juga sih, Kak. Nggak beres sebetulnya si Gaper. Waduh. Ya, begini. Bagaimana, Wak? Gua takutnya anak karena di pasar Priuk banyak temennya. Oh ya, kita tungguin aja. Iya dah. Ya janda saya. Perkosa bunting lu. Makan janda lah punya laki meribad. Asal mau nonton lenong netek dulu. Pada bagian netek marah-marah. Punya laki 6 mati semua. Anak janda. 30 tahun jadi janda mah dulu. Ding. Punya mantu mati. Tinggal cucu 3. Dok, lu kenal sama gua dok? Gua kesel dok. Ya apa? Lu kenal nggak sama gua? Siapa kenal? Lu sama gua kenal nggak? Sama abang. Di abang. Ada perempuan abang. Perempuan? Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Mau gua pun pisang. Ini cakepnya. Mana kaki kanan semua. Mau gua burung bango. Aduh. 5.000 dok. Bakal beli bakso. Terima kasih tong. Doain dari ini PKLD. Nih dok. Gua punya mantu. Abang. Di abang. Iya, begini ini konek abang. Janda. Emang perempuan? Perempuan. Perempuan lah tuh banyak yang nonton, masih banyak perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh yang lancung pengen netek gua tuh di bawah dong. Oh, jadi ada di bawah. Iya. Kok ada 3? Ada yang lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bego bukannya potong. Mari saya motong. Aduh mati ini motong lah. Perempuan. Aduh gua bengkong. Mulut kucus. Bakal salah mindok. Bakal cucu gua dong. Oh. Tuh, penitipan. Iya, iya. Aman dong ya. Aman sini. Cucu do 3. Anak 1. Gua diceraiin dong laki gua. Gua pakai bahasa sopan mau laki. Ini sebenarnya siapa ini? Mas Saman do gua. Oh. Dikirain dong gua melaki gua. Mas Saman perempuan? Perempuan. Coba madep sono saya lihat. Iya nggak bolong ya, bohong. Eh, bohong kuntilanak. Dikirain dong gua melaki gua. Mak. Ini mak, ay. Kenapa? Mata mak ada 4 itu. Mana mata? Itu. Ih, bukannya mata ini mah. Apa? Lato-lato. Aduh, kasihan amat mak ya. Waduh, Iya. Mulutnya udah kuncup begitu. Mau bawa ayam. Duduk, sebab begitu dok. Mak punya anak berapa? Punya anak 1. Ini anak 1. Cucu 2. Cucu 2? Iya. Oh. Cucu 3. Anak 1. Cucu 3. Anak 1 bapaknya berapa? Bapaknya 6. Ih, jablay kali. Oh. Bang RT, Dok. Iya. Dasar janda, Dok ya. Bener. Gua minta bergonceng bapak hajat, Dok. Oh, Pasar Anyar. Oh, mau ke toko emas. Bukan. Mau belanja pakaian kali. Pasar Anyar. Iya, mau belanja pakaian. Bukan. Habis mau ngapain? Mau dibuang gua di pasar. Pantesan truk sampah udah nunggu. Terima kasih, alhamdulillah. Ya, nah, ya. Pas begitu, Dok. Iya, iya. Gua sopan-sopan melaki. Oh. Tetap gua diceraiin, Dok. Diceraiin. Iya. Jadi sekarang nggak punya laki? Nggak punya. Kata laki gua, lu mah bercerai sama gua, emang kenapa lu? Gua sopan apa kemana? Ah, lu mah baer sih. Kata laki gua, Dok, tuh. Semangka kali ini. Sama gua, ay, semangka kali, Dok. Ay. Nih gua punya mantu, Dok. Punya mantu. Punya mantu. Si Amsar nih. Ma. Ya. Iya. Kan si Amsar kan mertua gua nih. Ye. Si Amsar mertuanya, mantunya siapa ya? Ye. Nih, dengerin dari nih. Mertuanya si Amsar, mantunya. Ih. Nah. Ih, gua bingung amat. Gua mertuanya tuh si Amsar mantu gua, Dok. Oh, iya. Iya. Punya besan gua, Dok. Punya besan. Si Kilap. Oh, besan Mas Kilap namanya. Iya. Punya cucu 3. Nih si Rintik udah pulang atau belum si Rintik nih? Si Rintik. Si Rintik tuh siapa? Anak gua, Dok. Oh. Anak gua, Dok. Ih, si Rintik bro, dia kondangan, Dok, makan kue, Dok. Habis makan apa? Nyolongin bangku 4, 4. Udah pulang atau belum nih anak nih? Biasa udah pulang. Duh, Dok, rumah gua mati lampu gelap, Bono. Lah iya itu. Aduh, vouchernya habis kali. Gua panggil, Dok, lah. Manggil siapa? Si Rintik. Mau ngapain? Dia ke pasar, Dok. Lagi ke pasar sih mau dipanggil-panggil. Emang mau apa? Udah pulang beli TV, TV beli sesobok. Sesobok? Iya, bakal TV. Buat TV. Bukan sesobok. Tombong. Ini. Hei, web. Di dalam amat web. Hei, web. Mampus kalian. Ya, dah. Mana sih anak? Hei. Babi pasar lama keluar. Mirip emang. Apa sih pasar lama? Mirip, mirip. Gua demen tuh anak, rumah gua oyak sih. Hei! Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Saya pulang, Ma. Siapa ya? Anak emak. Anak emak yang mana? Anak emak. Siapa sih? Masa anak emak nggak tahu? Ih, mama udah tua, udah pikun. Saya si Rintik, Mak. Si Rontok, si Rintik. Mak. Dari mana lu, Mak, cari-cariin aja? Saya dari pasar, Mak. Ngapain? Belanja. Ih, belanja apa? Belanja sayuran, ntar lagi kan sedekah. Belanja sayuran. Iya. Orang emak juga ada belanja sayuran. Emak belanja juga. Belanja tadi habis beli bayam, kangkung, cesim. Tapi emak nggak beli kol. Kol. Mulut emak kayak pantat bebek. Kuncup. Lu dari mana? Ya, tadi bilang dari belanja. Belanja katanya lu nyariin emak. Lah iyalah, saya di pasar kagak ada emak. Ih, nyariin emak mah gampang. Kenapa? Di pangkalan beca. Mbak, ngomong sama emak. Dari dulu nggak kaya-kaya, susah aja. Emang ngepetnya jadi babi. Untung bebek, untung ngepet. Nah. Mak! Mak! Ngapain ke dalam-dalam? Kodok. Kepala emak bagus. Oke, kokok. Babi kentut. Elok babi kentut. Ini mah jangan ditarik, dia mah pendek orangnya hampir. Biarin, ngecaprak, tabok. Emak, gara-garanya kalau anak kagetan gitu. Kalau emak bagus yang kayak biduan yang nyanyi begini. Janda mana yang palanya botak? Emang aslinya itu pala emak botak. Wah, beneran tolol mau gonceng pulang lu. Numpak mobil. Mana mobilnya? Mobil siapa aja ikut. Woi, sakit tolol. Pakai malu. Salik, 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 salik. Salik, salik. Alexa, bayarannya gocap. Nggak boleh. Nggak boleh begitu. Udah pantesan begitu. Iya, emang. Noh, noh, noh. Pantesan begitu. Oh, ya kayak artis lo ya. Pantat monyet. Saya panggil mak. Iya, Bos Kohar. Goyang dulu. Malu tutupin palanya. Bagat balik, Daina kejang, magang hati, gudang balik, bagat balik, ayah datang, agang hati, sorban balik, bagat balik. Daina kejang, agang hati, gudang balik, bagat balik, apa ayang mana, ayang mana, ayang dapat, ayang mana, ayang mana, ayang dapat. Buat anak Kohar. Mak, itu tawan aja makanan saya. Ini. Iya, Mak, kalau begitu mah kayak tukang beca gimana? Mak punya sosis. Tuh, Ale. Udah dapat Bos Kohar. Mau. Tuh, dibagi lagi bonus, Mak. Tuh, alhamdulillah. Tolak angin. Tolak angin. Orang pinter, Minum tolak angin. kalau orang tolol. Makan solar. Apaan itu? Ini tolak angin. Wah, Dadah. Dadah Alexa. Dadah Bos Kohar. Mulut perut bapak kuncu. Ya, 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 Bos Kohar yang punya koris. apaan? Tolak angin. Ah, bener-bener Menolak mama angin. dasar udah tua. Emang? Nggak sekolah kali mama. Emak ke sekolah, Mak. Ini si tolak angin. Ih, tolak angin. Ini apa ini? Ini bukan tolak angin. Apa, Dok? Teoto el alak angin. Bener tolak angin, Mak. Menjadah, menjadah. Mak, Mak, enak. Udah makan dulu. Itu mah emak nggak bagus-bagus duit sama emak. Jangan. Emak mati aja, Mak. Ih, kan mati. Kalau mati mah selawatannya banyak. Mau beli apa? Hah? Mau beli apa? Pengen numpak motor yang pantatnya gede. Oh, motor memek. Ah. Hei. Yang gede, yang setangnya begitu. Yang setangnya begitu motor apa, Dok, namanya? Motor apa? Memek. Ye. Habis. Motor. Dunya. Nmax. Oh iya. Iya. Iya, N. Tuh, ntar kita numpak motor kenceng. Kenceng. Meng. Gua cebur sih kalau enggak. Terus? Lu mati, gua mati. Lah, sama sedekah mati semua mah. Iya. Makanya lumpuh di sono. Ih, Mak. Di kuburan rame sama di sono. Alah kenapa? Di kuburan rame mana digencet kayak mampus lu. Makan mulu remjadah dari siang ke garas mulu nih. Aduh iya mah, susah mah susah aja makan kontol kuda. Makan. Tuh. Waduh. Waduh. Dasar janda, waduh bener. Motor memek. Eh. Memek. Terima kasih. Ini ada tiaranya ganteng tuh. Terima kasih, Mak. Iya. Oh, bakal besok. Nih, Tik. Tik. Ya. Sini. Ngomong dekat malah. Mama galak sih ngebletakin pala mulu. Aduh, nama kayak anak, nom. Bangsa. Ya. Mantap. Ma itu enteng amat. Ma enteng amat makannya apa? Gua makan buah kerupuk. Buah apa nih? Nggak ada. Mati-mati lu kaki kanan semua. Udah jangan ngomong banyak lah. Digonceng di motor, nyasar kemana-mana. Aduh, itu mah ada tontongan bangun, saya beli congcong mah diem aja. Aduh bangun, aduh mobil lagi keruk begini, gue diomelin. Aduh, begini mesti nih papa laki kita. Daripada kita ngomel-ngomel. Iya. Iya, minta lagu kontol kuda. Nggak boleh. Ini banyak anak kecil. Iya, ini banyak anak kecil, banyak ngomong ustadz. jorok begitu. Nggak boleh, Mak. Nggak boleh. Emang kuda ada apanya? Ada kontol. Ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjang amat lu. Ada yang ngelacokin. Ada yang ngelacokin saya, laki saya mati, Mbak, bener ya. Iya, rencana sih dia. Lah, udah nanya dulu, dengerin. Rintik. Ya. Mak ada. Ada. Mas Aman ada. Ada. Mak. Ya. Mak. Ya. Mak. Woi. Mak. Wah, ya. Mata kepentok dia. Bodo amat. Ada apa kali? Mak. Bukan tinggal di Tanjung Pasir, Mak. Iya. Iya. Mak, gas di sana ada nggak, Pak? Hah? Gas. Gas. Lah, gua kemarin capek nyari gas, nggak ada. Gua goreng tempe, Dok. Gasnya habis, sampai kambang tuh tempe. Gua pengen leklok, gua. Mas Aman mau kemana nyari gas? Mau ngade ke Bung Layu, kehabisan, Dok. Tempe dua setengah Mak, matang. kagak gencet-gencet nggak, Mak? Hah? Mak kagak gencet-gencet nggak? Gua menyerah dah. Tadi Mak kagak gencet biar mati. Menyerah, nyumpahin lagi. Mak. Hah? Mak. Apa sih lewer anak tuh? Mak main di mana, Mak? Nah, ini main di Poris. Orang mau mampir mah dekat rumah saya. Di dekat rumahnya. Benar. Emang ada apa, Dek? Atuh bini saya mau lagi udah masak banyak banget, Mak. Aduh, nggak tahu sih. Beli ikan, Mak, banyak kan bandeng, Mak. Waduh, enak ikan bandeng. Enak bandeng dibakar, Ih, pindang. bandeng mah jangankan dagingnya. Waduh, isi perutnya tuh yang lazimnya disebut tainya. Iya. Enak dipepes, salamin, serai, Bener itu, kunyit. Iya kan, ntar gua coba. Iya dah. Dek. Di. Renjadah sih lagi. Mak. Ah, deh, sial. Iya. Orangnya pulang kali, Mak. Iya, gua mampir ntar. Mampir, Mak, ya? Iya. Ke rumah saya. Iya. Bini saya udah beli ikan banyak banget, Mak. Iya, gua Ikan mau. bandeng, Mak. Ikan bandeng mah enak, Mak. Enak ikan bandeng mah. Dagingnya enak. Dagingnya enak. Tainya enak. Tainya enak. Dipepes ya, Mak. Iya. Bini saya lagi ngepes tainya, Mak. Enak tuh. Nah, benar. Bini saya mepes tainya, enak tuh. Mau, Mak? Dulu. Enak tuh. Nih, Riki, siap. Nih, nih dengerin nih. Nih, enak nih, mantap tuh, legit. Apa, Pak? Apa? Kan nih, kan bandeng enak, enak tainya. Ya, terus? Kata, Mak mampir ke rumah saya. Bini saya enak lagi mepes tainya enak. Waduh, iya, Mak, ditaruh cerai, bener. Wah, bego semua. Enak, Mak. Hah? Enak. Nggak mau lah. Aduh, mepes tai bini dia. Mending kecil kalau gede gini. Hoi. Enak itu. Ngangkat dulu. Ya, Mak. Mampir ya, Mak. Embung lah. Makan tai bini lu sih lah. Bang gua bebek. Mak, Hah? minta lagu Ki. Minta lagu. Iya, buat orang Poris. Iya, ya. Yang ngasih duit juga alhamdulillah. Pada sehat Wa panjang syukurillah. Kita Kalau doain ada nih. mah. Tambahin lagi lah. Mak tahuan. Iya, pada sehat. Mau mampir. Biar pada sehat, dibanyakin rezeki, dipanjangkan umur. Jangan emak dipanjangin tunggir. Emak tukang becak. Jangan ngomong becak malu, tolol. Itu becaknya. Hidup gua sering narik kemari nih. Gak ada orangnya, Mak. Pada tidur. Coba saya yang assalamualaikum. Coba dah lu. Kalau sama saya mah ada kali. Wah, apa? Mak, kita digentak mau apa? Kata gitu, Mak. Kawan lu anak gua, repot lu. Kalau kita kesewan bagaimana? Mending KI itu. Waalaikumsalam. Nenek-nenek mah lembut. Lagi duduk. Iya. Ini perabotan ada lagunya. Perabotan. Iya, ada lagunya. Perabotan lenong. Iya. Ada. Gua minta lagu dong. Minta lagu. Iya. Ambil. Lagu. Iya, mau ngapain? Penyanyi. Mau minta lagu? Iya. Ya ambil, jangan ngerepotin. Minta, mau ngerepotin. Nanyanya. Minta Iya. lagu. Ini perabotan baru. Lenong. Oh, lenong. Ada lagunya. Ada. Begitu tuh ya. Jodoh, gua minta lagu kali jodoh dong. Lama amat, Mbak. Lagu kali jodoh. Iya. Nyanyi bisa nggak? Ya dikit-dikit bisa kok gua. Coba, saya mau denger dulu minta lagu ntar nggak bisa nyanyi lagu. Iya. Ai, laju-laju nona perahu laju. Oh. Gambang, dang dung ding dang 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 percet. Tuh, ada percetnya ya. Kecerek. Oh. Jadi kalau emak nyanyi, abis nyanyi gampang. Iya. Lama Gampangnya amat begitu. Gampang itu mah. Gampang. Bisa. Bang, si Nasir ngeliatin gua aja demen kali. Mana? Itu Nasir. Nasir gendut. Iya, orang saya udah dipanjerin sama dia. Emang lu layangan dipanjerin. Kemarin ke Tanjung Pasir, Mak. Iya. Saya bawain kerang hijau dia, Mak. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kaliangkik? Dung dang ding dang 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 percep. Tuh gambang. Lah emang ngajarinnya begitu? Itu mah ngajar gambang. Oh, gambangnya begitu. Iya. Coba, Coba, tukang coba, gambang. Ya. Lama. Tuh. Oh. Iya. Habis gambang? Suling. Oh, satu-satu. Iya. Habis suling kromong. Tehian. Oh, satu-satu ya. Iya. Gampang. Ai, Bapak rapat Pak Hajat, saya rapetin. Wah, kayak ondel-ondel udah begingklakan hari ini. Heya, kita sih umum yang heya, ini si parang. Ini hari mau, heya ini bikin ah, heya. Tokong ah. Nenek-nenek tokong ah. Orang gila. Yang enakin. Lemah ngajarinnya begitu. Abang mah kodenya mati. Gitu pakai nyio-nyio begitu. Nyio, enakin, reng. Oh, bareng maksudnya. Bilang dong bareng. Jangan ada remnya. Asal gue, ai, breng gitu. Oh, bareng ya. Iya, Dan iya. gue enak nih. Lagu apa? Ai, bapan rapet nona, saya rapetin. Woi, nyanyi katanya bareng. Ih, pakai nongkrong di situ, barang dua tumpuk lagi. Ini bagaimana maksudnya? Yang enak. Oh, yang berirama Iya, gitu. berirama. Lagu apa? Kali jodoh. Oh iya, sip dah. Kita pedak-pedak, Mak. Iya, 75, 75. 80, 80. Jauh 80, dekat 80. Atau kapan nyanyinya ini? Goceng lagi malah. Dodo, enakan nyanyi mau beca mah ya? Buaya. Beca merapat gocap ya. Ayo ibu-ibu, bapak-bapak, mumpung emak saya masih hidup. Lewer maksud. Oh, Pak Haji Ali no. Pak Haji Ali ada. Iya, Bapak Haji Ali itu. Mak nyomotin apa, Mak? Duit di saya. Oh iya. Kalau besok setor motor kurang berapa duit kali kayak. Mak, Mak punya utang motor. Udah jangan. Masa saya dealer dibaranin saya, Mak? Bulan belum bayar. Barang kita tarik, Mak. Aduh, bahaya bisa gua nyari kemana? Nyari ke goceng yang tadi di sini banyak dia. Ini kapan nyanyinya? Bapak Hajat namanya siapa? Oh iya, Bapak Hajat, Mak. Udah nyiapin. Sanwani. Udah nyiapin, Mak. Oh, nyiapin duit. Bukan. Apa nong? Bensin sama geretan. Mau ayam sakit dibakar. Ai, keramat apa Pak Hajat? Ada kali gocap malah. Ih, udah. Di Kaliangke. Randy kemana kali yang punya putra Bani? Nyari ke rumah. Randy, waduh. Kemana? Ada. Ada. Iya, rombongan dari Bapak Haji Ali. Saya nggak bisa Yang punya nyebutnya, Mak. Nggak bisa-bisa itu nyebut itu tuh. PKLB. Iya. Kaos saya Jimat punya. apa Pak Hajat pakai? Siang malam Pak Hajat saya tangis. Kalau Pak Hajat lompat, saya yang pegang. Saya? Emang masih ada? Ada. Bajang, bajang, batari sutra. Sayang, sayang. Udah kayak layangan putus gitu, Pak. Udah, ngeplik terus. Mikirin pulang nyasar enggak ini? Udah jangan ngomongnya malu tau lagi, nyasar, nyasar. Layang, layang terbang melayang. Terima kasih. Nih, Terima kasih, Maya. Ponakan lu. Anak-anak udah kemana ini? Wani, Siti, Tuh, tuh. Kalau di mari masuk colok. Ali. Aduh, Mak, dari Bapak Haji Ali. Makasih ya, Pak ya. Bagi nong, Mak. Mak, nong bagi, Mak. Nong belum makan udah 3 hari, Mak. Motor-motor 2 bulan. Mak, kita juga nggak makan-makan, Mak. Badan saya kurus begini. Kok badannya sampai kurus, Nong? Iya. Lu kayak balon. Makan-makan. Terima kasih Pak Haji Ali yang Dari punya. siapa, Mak? Hah? Pak Haji Ali. Dari orang Cengkareng. Itu, Mak. Ini dari Cengkareng, Mak. Iya. Pak, yang punya PKLB. Iya. Mak, Mak, belum makan. Iya. Nih, nih. Bener, beneran tadi. Oh, Mak. Lu mau lu, encus. Encus, iya encus. Encus apa itu, Mak? Encus ayam. Udah kering, Mak. Anaknya yang kering, tolol. Nggak berasa. Gua kata laki gua mah bae. Oh, kata laki, Mak. Iya. Perasaan Mak diceraiin. Iya, ketemu gua bangkuang kayak baer. Oh, baer. Ya, adek abang lu kemana? Tidur, Mak, molor. Molor. Pandai. Panggil, Mak. Gendong, gendong, Mak. Sama no, Mak, si Mila juga, Mak. Mana Mila? Tuh. Bawa ke dokter, Mak. Matanya, Mak. Mak, kenapa matanya sakit, Mak? Sakit mata si Mila, Mak. Coba gua tiup. Apanya? Mak, tuh, Mak. Apa mau ditiup, Bisul, Mak. Matanya 9. Bisul. Bisul. Malam ngintip emak. Ya mau gua mandi lu mengintip dulu. Tuh, ada abang lu no. Gede amat ini. Bintit, Mak. Semur, Mak, semur. Kasihan, Mak. Anak tolol, Pak, cucu keblak. Assalamualaikum, kata cucu lo yang begitu. Celingak, celinguk aja, Mak. Iya, jadi pengen apa? Orang blohan, Mak. Ngapain? Jadi nafas dia tuh. Gua stres ini. Mak, ngeliatin kita kali. Masih ya, encing. Kan ada saya. Ponakan tolol. Atuh ponakan nggak ada. Weh, sampai sakit puyeng tolol, Ji. Kok pelan-pelan, Om? Abang ada masalah apa, Tong? Weh, weh, kabel kontol. Saya lihat dari jauh, saya pikir bukan Mat Toyot. Juga setan gua. Makanya saya tempat-tempat. Iya. Saya bingung, Mak. Sekarang, Mak, takutnya yang kemarin. Ya, nyampe tuh Koko Kohar yang punya Poris. Iya. Mas siapa Koko? Tuh, presento. Bukan mogok lagi putus rantainya tuh. Tuh. Saya di persen tuh, Mak. Periksa bayarannya gocap. Tadi dia pegang. Nasinya kurangnya banyak. Mana? Iqbal dong. Ditambahin berkah, Mak. Loh, Mak. Ah, itu ini. Sejuta ini gope sejuta. Goblok, ini 500, ini 500. Iya, jadi berapa, Mak? Sejuta. Sejuta. Jaring gua keblek lu tolong. Mak, makan Mak Iti. Enggak, gua mah. Kenapa, Mak? Enggak, gua menyelang aja. Mana KTP gua mati lagi sial. Enggak boleh Mas Saman KTP udah mati. Ada yang penting KTP. Iya, kan kakak Mak mati juga. Kakak gua mau gua kubur matinya gua tolong. Iya, Mak. Nih, Wandi. Ya, sekarang begini, Mak. Saya mau ngucapin terima kasih.